بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe wonɓe ɗoo, accon hakke, arten ka darsu men wowɗo. Anndintinen yeru woo ko Allahu subhanahu wa ta'ala anndintinen e darsu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Suratul Hajj. Corte ngo no yewta fii hajju. Huunde lanndaade, dewal ɓattorngal e Allahu subhanahu wa ta'ala wonande on hattanɗo. وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Haa si ko laawol gootol. Hannde kadi ko heddi yeeso ton ko si neɗɗo no taagana o yaha umra e ko nanndi e muuɗum, ko e telen ɗum kadi ko on événement woni ko fewndii woni e arde. Marɗo moyen fof yo yahu, si naa ɗum himo mari de Allahu subhanahu wa ta'ala problème ñande darngal, si o maayidi e muuɗum o yaalita Allah nokkunoo mo yaajeende. Yo Allah newnan e yahen en fof. O wi, يا أيها الناس, ko onon yo yimɓe. اتقوا, hulee, ربكم, Joomi mooɗon. Rentee e Joomi mooɗon. Si wi'aama, يا أيها الناس, haray ko fow haalanaa. Si wi'aama, يا أيها الذين آمنوا, ɗum no sappi ko gomɗinɓe ɓen. إن الذين كفروا, ɗum ko yedduɓe ɓen. إن المشركين, ɗum ko sirkayɓe ɓen. Ɓandiiji ɗin ka bee no noddaa, kono so wi'aama tun, يا أيها الناس, ko khaasa. Haray hannde kay no hulɓiti fop. Ko fop woni ko noddaa. O wi'i, اتقوا, rentee, hulon, ربكم, Joomi mooɗon. إن, tabiti, زلزلة, no dillande, الساعة, darngal ngal, شيء, ko huunde, عظيم, mawnunde. Ko huunde mawnunde. يجعل, no waɗa, الولدان, paykun, شيبا, puri. Tawa ko ɗon e ɗon ki woni tun dilli paykun kun, kun furɗay ɗon e ɗon. Hoore nden fof rawna. Jooni non paykun kun alaa bakkaatu, anndaa bone. Mawɗo non tawetee ko ɗum ronno banndiyaagal wonnoo e haa ñande darngal ngal darii. Ko honno on ɗon waata? Kono haa e jardata yeeso, ko non neɗɗo on waata. Reenoɗen ko huunde mawnunde e tele nde aray. Kala ko Allahu subhanahu wa ta'ala yewti felluto ɗum aray. إن زلزلة, no dillande, en janngiino ɓaawo to, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Si leydi ndin dillinaama dillande mayri. Haa ka haɗoy, وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Neɗɗo keefeero wi'a ko ɗum heɓi ndi. Kono تحدث أخبارها. Kala ko waɗanoo e mayri ndi haalay. Allah walla ma hara ko moƴƴi wannoɗaa. Nde ñande ndi haalay. Maamburji maa ɗen kadi haalay, juuɗe ɗen haalay, koyɗe ɗen haalay, gite ɗen haalay ko yi'unoo. Reendu ndun haalay ko naatunoo ton, awra on haalay ko honto yahunoo. Haa ɓe jaaboo, لم شهدتم علينا. Fii honno ɗon seeditoo e dow meɗen? Tere ɗen jaaboo, أنطقنا الله أنطق كل شيء. Wowlinii men Allah wowlinɗo kala huunde, menen kadi wonaa menen. Alaa ka yedda, si noppi ɗin haalanii hoore mum, maa juuɗe ɗen haali, maa kala huunde haalanii hoore muɗum, ko honɗum marɗaa ko wi'a? Ko kañum haalani hoore mum, ko Allah haalini ɗum. وهو على كل شيء قدير, kala huunde ɗoo himo waawi, himo waawi wowlinde junngo. Hay gooto wolnaa ɗoo junngo, kono Allahu subhanahu wa ta'ala si no faalaa wolna ɗum e tele wowlinay. يوم, ko ñalaande, ترونها, yi'oyta darngal ngal. يوم ترونها, ñande yi'oyta darngal ngal, تذهل, faytay. كل مرضعة, kala ko muyninta, عما أرضعت, kon ko woni e muyninde. Yaani neene boobo on accita boobo mum on ɗon doga. Boobo kecco. Ɗen anndi si suudu ndun huɓɓi boobo on no ton, si neene on jogaaka tun o ukkoto. Si ko caangol kadi boobo on ukki, si tawi tun o jogaaka neene on ukkoto, kono ñande darngal o liɓay mo ɗon o yaha. O accita mo ɗon. Wa tada'u, wallina, yaani jibina, kullu dhati hamlin, kala joomiraawo reedu, hamlaha, reedu makko ndu. Haa si ko ndu balɗe, ko ƴiiƴan o soncotoo ndu bona, naa ferma si ko lebbi ɗon e ɗon, si ottii tun boobo on yaltay. Hakken ko ottande nden tiiɗi. Wa tara, a yi'ay, annaasa, yimɓe ɓen, sukaara, hiɓe suli. Wa ma hum, ɓe wonaali, bi sukaara, ko ɓe suluɓe. Walakinna, ko woni tun, adhaballahi, lette Alla ɗen, shadidun, ko ɗe woni ko satti, ko satti kon ɓe renti yeeso maɓɓe, ko ɗun si ɓe mandili. Ay on tino yana immo, wa yarɗo beere, no ya awƴa. Ñande darngal kadi a taway neɗɗo no yana immo on, hocco piito, hino nodda subura halkaare, mi naji. Ndaare ko woni yeeso on hara no nodda. Janngiino nokku goo, yawma tujaadilu, yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Anndi si neɗɗo nanngi laawol ngol no yaha kañum tun no wowla, jamaa on wi'ay jooni ene ko ɗun heɓi o, e si hakkille ɗen sottaali. Awa ñande darngal goɗɗo yaha kañum tun no wowla. Kañum tun hara no yaha no wowla, no waylita juuɗe, no ŋata juuɗe. Ŋata kolli muuɗum, wi'a, "Jaka mi jogitotono wonde Nelaaɗo on laawol." Say neɗɗo on waajitii laakara, ko ɗon ɓe wi'ata, "Wa anna lahu dhikra." Ko honɗun waaju nafata nden ñande? Naam. O wi'i kadi, "La uqsimu bi yawmil qiyama, wa la uqsimu bin nafsil lawwam." O woondiri darngal ngal, himo woondira darngal ngal, o woondiri kadi kin wonkii dukitoytooki. Duka hoore muuɗum ko hanno waɗa golle moƴƴe. Ndaari ɓee to kan ka woni ka etaasiiji Jannatul Firdawsi Aala e tele ɓe sooda. Ko golle maɓɓe ɗen woni ko okki ɓe ɗum. Neɗɗo no jooɗi Aaraafi hakkunde yiite alijanna, o naataali tawo alijanna, kono ɓe tanƴini. Hannde kadi wonay dukugol hoore makko. Si ɓe yiƴƴitike, ɓe ndaari ɓeya ka yiite ɓen, "Subhanallahi, la'natullahi alaykum, kuddi Alla woni e dow mooɗon." Si ɓe ndaari ɓeya ka etaasiiji ka alijanna, ɓe na, "Ee, cippinanee men kon ko Alla arsiki on. Okko men, men yara menen kadi." Alla, ɓen ka alijanna wi'a, "Qad harramahu Allahu alaykum, Alla harminiino ɗum e dow mooɗon, waawataa heɓude ɗum taw." Kono wa hum yatma'un, hara ɓe tanƴinoo ka ɓe naatata. Haa si Allahu subhanahu wa ta'ala yurmaama ɓe, ɓe naatoya. Wonkii wonaa ko neɗɗo on faalaa o waɗantaki, sinaa ɗum o beway. En anndi ko ɓe wi'i, "Wa nahan nafsa anil hawa", o haɗi wonkii makko kin gaa e mbeleeɗe, "fa innal jannata hiyal ma'wa." Wonkii no yiɗi mbeleeɗe. Anna nafsa la ammaratum bissu'i, si ko bone ki ronkata, a neɗɗo yahi soirée no cowto jemma on fow, ƴettu aaya gooto juutina ka juulugol, ɓe to jooni siiɓitaade. Wonkii ko pooɗay ɗum neɗɗo e bone. Ɓay ɗon ko moƴƴere ki seytinay. So ni ko bone haray ki welti. Maa yaa ndaarugol ballon ronkata daro e bettiije. 45 minutes, yalta yaasi sooda cigarette o. Ɓen a doge, mi-temps fuɗɗitike, alaa ka jooɗee, daroo ɗon kadi 45 minutes, 0-0. Ɓen nanoo jooni ko prolongation, 30 minutes, 15 fois 2. Ɗon kadi ɓe yaha, ɓe ɗon no kelɗi, jaka non hantuyi daro. Fuɗɗoo kadi daragol, daroo ɗon kay tirs au but, ɓe yaha ɗon 5-5, hay gooto raataali. Ɓen nanoo jooni gardien ɓen yo ar, e a ɗoo welay. Ɗon ɓe ronkataa. Ɗon ɓe ronkataa, yo yaw janngugol, ay jooni mo kaamunno. Ƴettu waajagol, ɓen nay jooni ɓe yahi ɓe alaa tan. Wonkii ko pooɗay ɗum e bone, ɗum non ko haɗeteeki, ko naa waɗanki ko weliki kin. Si naa ɗum a heɓoytaa, innal jannata hiyal ma'wa, ko maa haɗaaki. Aya neɗɗo on faalaaka sonna muuɗum, ko ɓen yaali a hannde ɓen, ko ɓen humpa. Ko honɗum serti? Ko bakkaatuuji ɗin a way haqqe on serti nder ɗon, si naa ɗum fow ko gootum. Neɗɗo reeno e ko boni, ɓatto e ko moƴƴi kon. Haɗa wonkii mun kin e ko boni. Wonkii no yiɗi bone. En anndi beere wonkii ko musique. Ay, woɓɓe no heɗoo haa wulla. Ɗum ko anngal ko wulle. Fodduno ko wullata ɗon, ko yo Alla wallu ɗum accita. Ko honno accitirta ɗum ɗo? Aranaa wullugol, miijitoo piiji bonɗi. Ɓay pelleti ko ton on tigi miijitotoo. Wonkii naa yo on tigi waɗanki kala ko ki faalaa, si naa ɗum bonay jooni. O wi'i, ayya, yimɓe ɓen sikka sukaara ko ɓe suluɓe. Ɓe sula. Kono neɗɗo on kay naa wi'i neɗɗo si tawi waɗanii ma naa mo sukuran, ko shukuran, maa watta sintoy ɗon. Si naa ɗum ara wi'i mo a suli. Anndi ko sukaara, ko ɗum ko sulere. Wa ma hum bi sukaara walakinna adhaballahi shadidu. Ko lette Alla ɗen tiiɗi, ɓe sula, ko ko ɓe renti yeeso maɓɓe kon. Wa minan naasi, no yimɓe ɓen, man yujaadilu, mo no yedda, fillahi, Alla, bi ghayri ilmin, ko woldaa e ganndal. Wa yattabi'u, mo jokka, kulla shaytaanin, kala seytaaneeru, maridin, sandolɗindu. Neɗɗo on ko welata ɗum wo ko aybingol yimɓe jooma gannde. Ko welata mo ka ɓen wirti. Ko welata mo ko ka ɓen aybina. Nde fedde ɗo no mettanmi. Ɓee ɗo, ɓee ɗo no mettanmi. كل حزب بما لديهم فرحون. Mo bee ko woni ko e mun kon, ko ɗun ɗon woni weltorde mantora. Jooni no fotnoo ka wonɗaa ɗon, hara ganndal ngal hino anndana, e anndini fii kon ko wonɗaa e jinngande ɗon, ɗo anndi fii muuɗun. Kono jinngana tawa si lanndaama kon ko jinnganta ɗon, ko honɗun woni nder ton tawa kadi anndaa. بغير علم, tawa ganndal alanaa nder ton. Jinngana ko anndaa. À moins si no anndunoo haray no siti. Kono hay si tawii anndaa, wona kadi e yennugol annduɓe. Ko ɗun so o wi'i, no yimɓe ɓen yedday ɓe Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, jalkisa deftere makko nden tawa alanaa ganndal e muuɗun nder ɗon kadi. Jokka kadi seytaaneeru sanndol ɗindu. كتب, farlaama, عليه, e dow makko. أنه, fii ko woni, من والاه, kala on welduɗo seytaane. فأنه, no seytaane, يضله, hino majjina mo. ويهديه, fewna mo, إلى عذاب, faade lette, السعير, yiite Sa'iir. Seytaane wonaa jokketee ɗun. Ko seytaane puusata neɗɗo o mawnintinoo. Ko seytaane puusata neɗɗo o wudda. Ko seytaane puusata neɗɗo e bonugol ɓernde. Ko seytaane puusata neɗɗo e waɗugol ko boni. Seytaane wonaa jokketee ɗun. Ko ɗun ko sawetee ko neɗɗo on watta o yo wi'u bismillah, seytaane doga. Maa o wi'a, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Seytaane doga pottoo. Seytaane dogiray Sayna Umaru ɓuri ko goɗɗo dogata nagge hawoowe. Nde wonnoo ko bone seytaane nun. Neɗɗo na welde seytaane, o naɓataa ma ka moƴƴi. Ko naɓata neɗɗo on fow ko غرورا, ko e janfa hodo. يا أيها الناس, ko onon yo yimɓe. إن كنتم, si on laatike, في ريب, e sikkitaare. من البعث, immorde e immital. فإنا, no menen, خلقناكم, men tagi on, من تراب, immorde e mbullaari. Ko immorde e mbullaari neɗɗo on tagaa. Hannde kadi so nannga e ɓantugol bala, wi'a ko menen woni menen. Miijito ka tagaɗaa ɗon, ko ka mbullaari. Ko فيها خلقناكم, ko son woni ko men tagi on. ومنها نعيدكم. وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Men yaltina on ton, yaltina on ton kadi yaltande goo, ɲande darngal, on tigi yaltay kadi ka mbullaari ton. Naam. فإنا, no menen, خلقناكم, men tagi on, من تراب, immorde e mbullaari. ثم, ɓaawo ɗun, من نطفة, immorde e toɓɓere manuyi. Wona balɗe haa wano 40, ثم, ɓaawo ɗun, من علقة, wona kadi heɗɗere. ثم, ɓaawo ɗun, من مضغة, immorde e huyre. Si nden woni kadi balɗe 40 sanzire, yani مخلقة, no e muuɗun tagaa ɗun, وغير مخلقة, wonaa kadi e ko tagaa ɗun e muuɗun. Goɗɗun ɗun ko bonay ɗun iwa, tawa hewtaali ka wonata huyre. Reendu ndun yana. لنبين, meɗen feɲɲina, لكم, wonande on. Ka Qur'aan, kala ko woni ka Qur'aana ton hino ton. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Kala ko yeddondirɗe muuɗun, ndaaree ka Qur'aan, maa ka hadiisi Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗun so wi'i, لنبين, meɗen feɲɲina. لنبين لكم, meɗen feɲɲinana on. Honno? ما في القرآن, kala ko woni ka Qur'aana, Qur'aana alaa ko acci. Yewta hay no neɗɗo tagirtee. ونقر, meɗen ɲinna, في الأرحام, ka renngaaji, ما نشاء, kon ko men yiɗi. Lebbi jeɗɗi, lebbi jeenay. إلى ما شاء الله, haa jooma gannde no yewti goɗɗo no reeda duuɓi. إلى أجل, haa e lajal, مسمى, wi'aangal. ثم, ɓaawo ɗun, نخرجكم, men yaltina on, طفلا, ko on paykoy. ثم, ɓaawo ɗun, لتبلغوا, ko fii on yotto. ثم, ɓaawo ɗun, لتبلغوا, ko fii on yotto, أشدكم, tiiɗugol mooɗon, yottoɗon tiiɗugol mooɗon. Neɗɗo on wona hannde kadi mawɗo. من 18 سنة, duuɓi 18, إلى 30 سنة, duuɓi 30, haa e duuɓi 30. Ɗan neɗɗo on gila ka o jibinaa, o ɗuytoto woni. Gila ka o jibinaa hannde kadi balɗe ɗen ɗuytoto. Ɗe winndanooma ɲande wonki kin sooraa e nder ɓanndu ndun ka nder reedu neene makko, ɲande malaykaaɓe arnoo wutti, ko nden ɲande winndaa ko combien de temps o wuurata. So woni haa o jibinaama hannde kadi ɗun ɗuytoto tun. Ɗuytoro ka balɗe, o ɓeydoo ka doole. Haa duuɓi 30, haa duuɓi 40 himo ɓeydaade doole. Jooni ka o heɓi duuɓi 40 hannde kadi doole ɗen cippoo, ɗuytoo. Ɗuytoo, ɗuytoo hannde kadi haa ɲande goo tawa hunnanaa hay taƴugol fecco goro, doole ɗen lanni. Hay o tutti ka ɓernde ɗe yanata, doole ɗen lanni, hoore nden rawni, ɲiiƴe ɗen fow iwi, gite ɗen pulfitoo, yeeso ngon fow ɲuɗoo. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Kala ko woni ka mooɗon lannay, ko woni ka Allahu subhanahu wa ta'ala kon heddoto, waɗu doy. Cellal maa ngal e mbawdi maa ndi rewiraa ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ɗum woni ko heddoto. Tawa a bonnaali ɗum ɗoo, ɓay ñande goo ɗum lannay. Aroya ñande goo ta neɗɗo on waawataa yahude hay ka juulirde. O waawataa rewde Allahu subhanahu wa ta'ala no haaniri. Hay cellal ngal alaa memminande bee hara salligi bonii, foppu déjà hannde kadi latiino. Si balɗe ɗen juutii, ko ɗon neɗɗo on wonoyta. Hannde kadi o ɗuytoo. Mo bee no haani wattande yila, anndita wonaa heddotoo ɗum ɗoo. O wi'i, "Wa minkum", no e mooɗon, "man yutawaffa", ɓe no timma. "Man yutawaffa", ɓe no timma, yaani ko adii hewtude ɗum ɗoo, duuɓi 18 ou bien duuɓi 30. "Wa minkum", no e mooɗon, "man yuraddu", ɓe no ruttee, "ila arzalil umuri", ka ɓuri kadi joltude e ngurndan. "Asfala safilin", ka ɓuri joltude e ngurndan. "Likay la ya'lama", hara o anndataa, "min ba'di ilmin", ɓaawo ganndal, "shay'an", hay e huunde. A wi'i ɓiɗɗo makko, wi'ay ko mo hombo? Watti fijude, liile e linte, ko woni woo ka danki. Hannde kadi wayi tun wa kullum. Mayde no nafi. Naa no ñande mayraaɓe ɓen jooɗii ɗon ɗum haaletee. Si maamira e mantira ɗum fow no wurnoo, ko yo liile linte. A accataa ɗum yaha, neeɓataa tun hannde kay neɗɗo on wi'a uffin lakuma. Si o wi'i ɗum uffin kadi ko bone. Goɗɗo wi'ataa mawɓe muuɗum wusi. A si yahi non haa hewti nokku goo ko liile linte hiɗa jon ɗon tun hay no dépense ɓeynguure mun ɗaɓɓire alaa. Neeɓataa tun e wusi o naata kadi e bone. Kono Allahu subhanahu wa ta'ala no anndi ko watta kon, si hewti nokku goo o ƴettita ɗum. Hara yahii arataa haa pooma, an kadi ñande goo si balɗe juutii waɗoyaa non. Si wa'i non kadi wota wi'u ɓe wusi. Wakkilo ko Alla okki ɓe ɗee balɗe ɗe ɓe jogii ɗoo, waɗanaa ɓe yeru ko marɗaa feere kon fow. Si nawyii no metti wondude, ko yaa muñño, ko mawɓe maa. Ñaaɗantaake, sonkantaake, okkorte moƴƴete e muuɗum yeru ko on tigi mari feere kon fow. Ñande goo haray ɓe alaa ɗon maa a alaa ɗon, wonde ko an atoto. Alaa kullin, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, yaf'alu ma yuridu, himo golla ko o yiɗi, kala non ko o golli ko ko moƴƴi. O wi'i hara neɗɗo on anndataa e huunde, si tawi neɗɗo on nawyi ndaaru tun ko wiyata ko ɓiɗɗo hombo woni, kanko kan o anndaa mo, naa e tan makko o heɓa. Ko si mawɓe ɓen haalaama o wi'a yo mi anndi, mi anndi jeyɓe mo, mi anndi ko o jibinanoo saanga kaari, ko men yawnoo denna boo mum. Kanko kan ɓe anndaa mo, naa ɓe génération gooto. Hono mawɗo gooto no wi'a ɗi telefonji ɗoo tawaali men. E ɗi tawaali on hiɗon wuuri. Ɓe wi'i ɗi tawaali men, ko onon jeyi ɗi. Kala ko goɗɗo tawetee waawataa utilisude, gollitirde, ɗi melteteeɗi ɗoo men waawataa, ko onon jeyi ɗi tawaali men. Si tawi huunde nden naa fewndo maa nde ari, a waawataa nde waɗde huunde. A waawataa gollitirde nde. Wa tara, a yi'ay, al arda, leydi ndin, haamidatan, hino yoori. Fa idaa, si tawi, anzalnaa, men cippini, alayhaa, e mayri, almaa, ndiyan, ihtazzat, ndi ƴura, wa rabbat, maani ihtazzat, ndi memmino, wa rabbat, ndi hecciɗa, wa ambatat, ndi fuɗina, min kulli zawjin, kala nooneeji, bahiijin, labaaɗi, min kulli zawjin hasanin, kala huunde, min kulli lawnin, kala huundeeji, hasanin, moƴƴuɗi, tawa hino ton. Naamu, ko fewndi fewndo ɗoo, événement fewndiiɗo hajju. Ɓe Allahu subhanahu wa ta'ala newnani yehi, yo Allahu subhanahu wa ta'ala jaɓoy hajju ngun. Faalaaɓe yahude ɓe heɓaali feere, yo Allahu subhanahu wa ta'ala newnan ɓe, ɓe yaha jaɓoya kamɓe kadi hajju ngun. Kala fow neɗɗo mo Allahu subhanahu wa ta'ala okki mo en yahi, maa mo Allahu subhanahu wa ta'ala newinani taa ko goɗɗo naɓi, yo yaaru sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, hara naa sabu sansugol innde, ɓooroya bakkaatu, arta tawa si noddaaka alhajji seytinay. Alhajji ko étranger. Haa si on tigi noddaaka ɗun yo nooto, tawi mi yahi haa mi meemoyi ka suudu Kaaba ya noddan mi innde an nden. Innde maa nden no adii ɗun ɗon. Haa si a noddaaka ɗun wonaa fuy, nooto innde nde noddetenoɗaa law nden. Taw neɗɗo on mawnintino fii yahi ton kadi arti. Ko huunde fawiinde mo o waɗi, si tawi ko jawdi makko o yaari, si tawi wonii kadi ko goɗɗo naɓi mo, ko Allahu subhanahu wa ta'ala noddi mo, yo yettir ɗun Allahu subhanahu wa ta'ala. O wi'i, dhalika, ɗoo, bi anna Allaha, no Alla, huwal haqqu, kanko woni goonguɗo. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala huwal haqqu, ko o goonguɗo. Neɗɗo si on tawi no moƴƴanaa, o goongina mo, o jaɓa kadi ko o yewti kon. Wa annahu, no kanko, yuhyi, kanko wurtata, al mawta, ko maayi. O wurnitay ɗum mo bee immoo ka waali, taa fuy alaa ko manki e makko. Joŋi e guƴe juuɗe kolli ɗin haa e koyɗe ɗen e mbay mbayki ko nandi e muuɗum o immitoto. Yata'arafuna baynahum, taa ɓe annditiray kadi hakkunde maɓɓe. Mo anndunoɗaa yi'ay mo wi'a ko kaari ni. Mo bee annditay oya. Wa annahu, no kanko, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko o wawɗo. Kono non, huwa yaf'alu ma yuridu, himo waɗa ko o yiɗi, naa ko neɗɗo on faalaa kon o watta. Ko ko o yiɗi kon o waɗata. O wi'i, himo waawi kala huunde. Wa anna sa'ata, no darngal ngal, atiyatun, ko arayngal. La rayba, sikke alaa, fiiha, e maggal, pellet ngal aray. Neɗɗo non anndaa ko honde ɗum waɗata, kono anndaa ka ñalaande nden, la yaqumu sa'atu illa fi yawmil jum'a. Darataako darngal sinaa e jumaare, ko neeɓi daraaki ɗoo ko e jumaare. Kono yi'ataa jumaaje ɗen ko ɓuri heewde kon sinaa naange ngen tiiɗi, ko ndiyan ɗan arata, taway no sanzi. Ko siiñiiji muuɗum. E gooto on anndaa ko honde e jumaaje ɗen, kono ko hadiisi selluɗo ken fottaaɗo e muuɗum, darngal ngal darataako sinaa e jumaare. Wa anna Allaha, no Alla, yab'athu, mo immintina, man fil qubuuri, wonɓe ka qaburuuji ɓen. On tigi immoo, ɓe annditira hakkunde maɓɓe, gooto faytataa oya, o yoɓee golle ɗe o golli ɗen kadi. Siiñi makko on ko hettigol taalkuru ndun senngo ñaamo. Wonande siiñe moƴƴere o daɗoyaali taw, kono no gasa ka moƴƴoy yeeso, si tawi woni haqqeeji ɗin ɗuuɗaano e hoore makko. Wa minan naasi, no yimɓe ɓen, man yujaadilu, mo no yedda, fillaahi, Alla, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. O yedda deftere Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa nden, o yedda jannguɓe ɓen, tawa o janngaa, o hewtaaki ɓe wona yeddugol. Ko ɗun so o wi'i, bi ghayri ilmin, hara aldaa e ganndal. Bila hujjatin wala kitaabin, wonaa ka deftere, muniirin, jalbunde kadi woni e ƴettude ko woni e yeddude ɗon. Wala hudan, wonaa e peewal kadi, wala kitaabin, wonaa ka deftere, muniirin, jalbunde woni e ƴettude kon ko yeddirde ɗon, hara ko dalil kelɗuɗo woni e yeddirde. Naam. Thaniya itifihi, tawa himo wayla yeeso makko ngon. Laawiyan, himo yilta, unuqihi, daande makko nde, mu'ridan, ko ɗurniiɗo, anil aayaati, ga e aayeeje ɗen. Mukaddiban, ko fennuɗo, bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wal Qur'an. E Qur'aana on e jannguɓe ɓen, tawa ko ɗun woni golle makko, wona mawnintiniiɗo. Woni thaniya itifihi mutakabbiran, tawa ko o mawnintiniiɗo. Liyudilla, fii yo majjin, an sabilillahi, ga e laawol diina Allahu subhanahu wa ta'ala, an diinillahi wa ta'atihi, e ɗoftagol mo. Oo ɗoo neɗɗo, ɓe wi'i, lahu, no woodani o, fi dunya, ka aduna, khizyun, lette, ko ɗun woni azabun, lette. Hara kadi ko muusuɗe ɲande darngal. Ɓay tun ko woni golle makko ko mawnintinagol, majjina laawol Allaahu subhaanahu wa ta'ala, oo ɗoo no woodani mo lette mawnuɗe ɲande darngal. Majjingol ngol wonaa wi'ugol si goɗɗo no yahude ɗoo laawol ngol ko ɗoo rewetee, majjinaa mo wi'aa wonaa ton. Calcul ko honno wonɗaa e majjinirde laawol Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Ko say neɗɗo on jiidi tawa alaa e hollude ɓiɓɓe makko ɓen diina Lislaamu. Est-ce que ɓen kadi si tawi woni jibinoyay hollay ɓiɗɗo muuɗum? Ɓe hollataa. Anndi hannde kadi majji. Ko ɗun si ɓe wi'i ko fawi taw baabiraawo on ko innugol boobo on innde moƴƴere, teddina mo, teddingol mo ko sunningol mo hannde kadi holla mo diina Lislaam. Janna mo diina Lislaam. Si feere no heɓi, so fewndike jombanoya mo. Kono surtout ɗiɗa ɗiɗi, si a holli ɓiɗɗo maa on, kan kadi holloyay ɓiɗɗo makko, on ɗon kadi holloyay oya. Mais ma dama a kupi ɗum, hannde kadi ko ɗon woni ko majjiri, laawol ngol majjiri ɗon, nin ɗon wattana ilay ɗum ɗo, o lannditoyte jawdi makko nden, yimɓe makko ɓen ko honno o gérirno ɗum ɗo. Wa nuziquhu, men meeɗina mo kadi yawmal qiyamati, ɲande darngal, azabal hariqi, lette sumu. Suma haa tawete lorɲitoto. Baddalnahum juludan. Men wattana ɓe ɓalli goo kadi, liyazuqul azaba, fii yo ɓe meeɗu lette. Men wattitana ɓe ɓalli goo, aranaa ɓalli ɓe joginoo ɗin. Sumo wono ɓuri kuɓe wi étage wingi kat, yani étage. Koko yiite ɲaama. Neɗɗo sunneteeɗo kono sumirta no woni e janɗirde, wattitee kadi ɓanndu goo. Allahu akbar. Yo Allah dandu en. Ko ɗum so wi nokku, bal la yazuqu azabi, accu ɓe Muhammadu, ko parce que ɓe meeɗaali lette an ɗen, ko ɗum si ɓe yeddude. Si mo bee no rentunoo, hay gooto yeddataano. Si mo no bee no rentunoo moƴƴere ko woni laakara, hay gooto wattaano ko boni. Kono ko wirnaa ɗum, fii yo neɗɗo on yoɓoye golle moƴƴe ɗe o waɗi ɗen. Ɓay ko ko o rentaa, ko ko o haalanaa, ko ko o yi'i, o hooli, ndin njoddi ɗon ko njoddi mawnundi. Dhalika ɗo bima qaddamat, ko sabu kon ko ardinɗaa yadaaka ka juuɗe maaɗa. Juuɗe no tawa e gollugol golleeji bonɗi ɗin. Mo alaa juuɗe waawataa ƴamude, ko ɗe wiccetee. Ko ɗe kadi woni ko waɗirtee piiji heewuɗi. Si ƴettay ko jeyaa ko ɗe. Ko ɗe ƴetta kadi naada ka hunduko ko harmi kon yaha ka reedu. Ko ɗun so wi yadaaka juuɗe ma. Wa anna Allaha, no Alla, laysa, o laataaki, bi dhallamin, himo tooña, lil abidi, jiyaaɓe makko ɓen. O tooñataa ɗoo hay e gootiti. Ko neɗɗo on tooñata hoore muuɗun, ɲande darngal o wi'a, "Min mi tooɲaano ma." En yiwano e Suuratul Qaafu, ko Allahu subhaanahu wa ta'aala noddoyta malaa'ikaaɓe mo bee seedoo. Qaala, wi'a qariinuhu, "Rabbana ma atghaytuhu, mi tooɲaali o, mi bewaali e makko. Walaakin kaana fi dalaalin ba'iidin, o laatino e majjere woɗɗitiinde goonga." Ko ɗun wonnoo golle makko. Neɗɗo wonay hannde kadi wi'ugol Alla o tooɲan. Ngiɗeeri ɗoo fow, ɗi feewi bonɗi ɗoo fow, naa mi woni ko waɗi ɗi, o winndu tun ko mi waɗa. Wona yeddugol. Ko ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala daalata, "La takhtasimu ladayya." Qala, "La takhtasimu ladayya. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'idi. Ma yubaddalu al-qawlu ladayya." Konngol wattitataake an ɗoo. "Wa ma ana bi dhallamin lil abidi." Mi tooɲataa jiyaaɓe an ɓe. Mi wonaali tooɲoowo sakko mi nela tooɲooɓe. Ɓe tooɲaali ma. Si neɗɗo woni yeddutugol, o adda écran wi o darna yeeso makko. Si ɗun udditaama ɗon, waɗaama ribasaama hannde kadi. O ndaari ko waɗaynoo kon fow ko kanko tigi ni, kon to mari ko yedda. D'abord, Allahu subhanahu wa ta'ala wowlina juuɗe ɗen, wowlina koyɗe ɗen, wowlina hunduko kon, wowlina kine ɗen. Si ɗun ɗoo wowlanii hoore mun, honno ngu mawɗaa? Jooni ɓe wi'a hannde kadi ɓe jaaboo, ɓe wi'a ɓalli ɗin lima ko fii honɗun? Fii honɗun hiɗon wowla kon ko waɗaynoɗen? Ɗi jaaboo, "Antaqana Allah, antaqa kulla shay'in," wowlinii men Allah wowlinɗo kala huunde. O wi'a, "Wa minan naasi," no yimɓe ɓen, "man ya'budullah," omo no rewa Allah, "ala harfin," e dow ƴomminaare. Anndi ƴomminiiɗo aduna himo tun o yanoya, jooɗaaki moƴƴa. "Ala harfin," e dow sikkitaare, wonaa tutiiɗo moƴƴa. "Fa in asaabahu," si heɓii mo khayrun moƴƴere, "itma'anna bihi," o deeƴa hannde kadi e dewal ngal. No woodi woɓɓe goo, si alhaaji ɗin no feppi, iwataa ka juulirde. No wakkili, jannga kadi juula hino welti. "Wa in asaabathu," si heɓii mo fitinatun bone, satteende nden heɓii mo, ashaddatu, inqalaba, o ruttoo, ala wajhihi, yani ka wonnoo ɗon. Ala amalil awwali, golle arane, ashirku, sirkangol Allahu subhanahu wa ta'ala, ko heɓi ɗun woo wi'a wonaa meere. Ko heɓi ɗun woo wonaa meere, an fuu si heɓataa ma sinaa moƴƴere, ko woni woo wonaa meere. Neɗɗo sikku, ko ɗun si Allah wi'a, "Yahsabul insanu an yutraka suda." Neɗɗo no sikka accitirte nii, nala nii tun, nawnataa, nawnirtaake, sattirtaake, kaɲun ko weli e foti tun. Jooni non kala nde heɓu ma satteende ɗoo naa meere. Naa meere. Allahu subhanahu wa ta'ala muuyino hewtete. "Ma asaba min musibatin illa bi iznillah." Goɗɗun goo ɓe wi'i, sinaa ko faggitorɗon aydikum ka juuɗe mooɗon, wonde hara ko boneeji ɗin yiltotoo e neɗɗo on, Allah yoɓa mo ka aduna ɗoo. Nde neɗɗo no janfoo yimɓe ɓen jala, wi'a, "Miɗo woni waazu." Heyɗa woni waazu, kono Allah no reenu ma. Ɲande o yilti ɗun, neɗɗo rondito juuɗe wonande kadi e fesugol, a yejjitii ɓe wullinnoɗaa. Ko ɗun woni ko hulɓini. O wi'i, "Khasira dunya," o perdii ka aduna, "wal akhirati," e ka laakara. "Dhalika," no ɗun, "huwal khusranu," ko ɗun woni perdi, "al mubinu," feeɲuɗo ɗon. No hulɓini. Woɓɓe goo reway Allahu subhanahu wa ta'ala fanne man na affaire-ji ɗin no feppi, feppay tun accita. Woɓɓe goo no ton kadi reway Allahu subhanahu wa ta'ala fanne man na hino sattira. Fanne man na hino sattira, ɓe reway Allahu subhanahu wa ta'ala, hoyay tun ɓe accita. Fannin no satti ko premier saffowol ka julde, ya Rabbi, ya Rabbi. Allahu subhanahu wa ta'ala yeƴƴitoo mo, jonna mo ko faalaa kon hannde kadi tan alaa. Portable-ji ɗin na wonɗo wo nootete. Sa e neɗɗo no suɓa ɓe nooto, anndu ko marɗo jawdi. Mo alaa kan noototo nodduɗo mo wo. Ko marɓe ɓe ndaarata wi'a, "Ah, pardon." An ko hombo nodduɗaa, a heɓuɗaa ko ko jogiɗaa ɗoo? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Si o kupii ɗun non, nooto neɗɗo on yeetoɗaa mo, si heɓoto, si heɓotaako, wi'a heɓotaako, o itta gicce makko e muɗum. Hara a fodaali kadi ko a jonnataa, kono nooto. Numéroji heewi, ko on numéro ɗon jamaa on anndi. Ko ɓe noddir maa kon kadi ko Alla luɓu maa, na jonni hoore maaɗa, nooto. Buy noototaako, hiɗen reeni. Tawi dogi téléphone, ko neɗɗo marɗo dogata téléphone. Wonno hay ɓe noototooɓe kadi wonɗo o, si Alla jonnii ɓe tun ɓe accitay nootagol, wonaa non. Yad'u, himo nodda, min dunillahi, ko wonaa Alla. Ma la yadurruhu. Naam, yad'u, himo nodda, min dunillahi, ko wonaa Allah, ma la yadurruhu, lorrataa mo si o rewaali. Abada, lorrataa mo hara si o rewaali. Wa ma la yanfa'uhu, nafataa mo kadi si o rewi. Ko honno non waɗi ɗun ɗoo? Gollu golle nafayɗe ma. Woni aduna, woni laakara. Hara ko ko nafata neɗɗo on o gollata. Sa neɗɗo ƴetti mbuuɗi muɗum, soodi biiniiri beere, ko honno ɗun nafata? Bakkaatu e ɗuytere haqqil, e bawlugol e jiifa, maa bawlugol e suudu, maa bawlugol e ka koyɗe, hara no yaa awƴa. Ko honno ɗun ɗoo nafi mo? Jooɗagol tappa lido, maa ɗun daamu haa waqutu on feƴƴa. Maa ugginoo telefon, wi'i Android no manipila, haa ɲande waqutu feƴƴi, juuletaake, janngetaake, no uggini ɗon tun no manipila. A yi'i ko mi yi'i? Ɗi telefonji waɓɓe ɗi ɓen alaa bakkaatu. Ko neɗɗo jogotooɗo naata ton ka naati o ko si no mari problème. Ɗi ko vierge ari, ko an anndi ko watta nder ton. Ɗun haanaa kalde neɗɗo e rewgol Allahu subhanahu wa ta'ala. A tawa ɗo groupe no jooɗi fof no uggini no ɓiira. A sikkay tun gookiiji naati e ngesa. Hano deƴƴi lew, mo bee no uggini no ɓiira no ndaara. A nanta ko sa hewɗa o tawan joo no jooɗino. No jooɗi ɗon tun no ɓiira no ndaara no naatira ɗa, ndaara ɗa, ndaara ɗa. Wattanay lay ɗun hara ɗun majjinaali en ɗuyta en dewal ngal. Dhalika ɗun ɗoo huwa ad-dalalu, ko ɗun woni majjere, al-ba'idu, woɗɗitiinde goonga. Yad'u, himo nodda, laman darruhu, lorra makko on. Ko hombo woni on? Ko Ibuliisa. Aqrabu, ɓuri ɓattaade, min naf'ihi, e nafa ka o jogii kan. Moodi, labi'sa, bonii, al-mawla, giɗo, o neɗɗo bonii giɗo, wa labi'sa, o bonii, al-ashiru, wondiɗɗo kadi. O bonii ɗi foppu majji, o wondetaake, o suɓetaake njaatigi. Ibuliisa ko neɗɗo bonɗo, ko o woni ko yamirta neɗɗo yo o wuddu. Ko o yamirta neɗɗo yo o selu janngugol. Ko o yamirta neɗɗo yo o waɗu zina. Ko o yamirta neɗɗo yahugol e baaruwi beere. Ko o woni yamirta neɗɗo wujjugol. Ko kanko puusata neɗɗo e piiji bonɗi ɗin fow. O ƴettetaake njaatigi. Ko ɗun si neɗɗo no haani wonde salligi à tout moment. Taa no udhunnu, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Seytaane dogete. Kala ko watta wi'a bismillahi, an e seytaane on wondataa. Kono ko woni o ko waɗugol tun direct wi'ataa bismillahi. E anndi hay si ko sonnaajo ma on, sa waawataa duwaawu, sa yottaade wi'i bismillahi, seytaane hew ko foolataa ɓiɗɗo mo heɓoton ɗon on. Ɓay anndaa honde ɓiɗɗo heɓoto. Sa waawi duwaawu on janngaa mo. Allahumma jannibi shaytan wa jannibi shaytanu ma razaqtana. Ko duwaawu na juutuɗo. Sa waawataa o wi'i bismillahi. Insha Allah, sa wolano e ɓiɗɗo ma on o nanay. Si a jannii mo o janngay. Si a yeedike mo o deƴƴo, deƴƴa yo heɗo ko haalataa kon. Kono mi ronku o. Mi wowli haa mi ronki, mi piyi, mi yenni, mi yeeni, mi ronku o. Hewtitataa ka galle. Ko an e seytaane heɓi mo. Ko wattangol yila. Inna Allah, no Allah, yudkhilu, mo naada, alladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu, ɓe golle, as-salihati, golleeji moƴƴi, jannatin, aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, canɗi ɗin nay ka senngo ley kuɓeeje aljanna, ɗun hino ila ton, ɗin wonaa ɓe heɓay. Ko ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala kadi addi. Ndaaru ɗi, ɗi laamu ngun pooɗi naadi ka saare. Jamaa on no yoɓi ndiyan haa anndi e hoore muɗum maa courant. Ɗun no ton yoɓetaake, ndaaru ka buruure ɗun no ila ton. Woco, woco, a yaha woppa, lootoɗaa, yoɓataa. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala addi. Kanko so addi fow heɓay. Fow kadi haray no fota e muɗum. Ndiyan ɗan o senndataa si ɗan saaɗi mo. Bee ɗan hewtay ka ngesa muɗum. O wi'i anhaar, ko canɗi, al-khamri, beer, wal maa'i, e ndiyan, wal asali, e njuur, wal labani, e kosan. Ɗun hino ton sanzataa. An anndi kosan men ɗoo si jooɗike balɗe ko goo lamma par, neeɓataa tun gilɗi waɗa ton. Ɗun ɗoo sanzataa ko lam yataghayyar ta'amuhu. Na riihuhu, wonaa urngol ngol, wonaa mbelanduru muɗum, ɗun no woni ka woni ɗon sanzataa. Hino ton kadi a ñeɗay ɗun, ɗun wonaa jamais hino lanni, no woni ka woni. Ko ɗun so wi tajri min tahtiha al anhar, ko ɗin canɗi nayi ɗon woni ko sennditaa. Inna Allah, no Allah, yaf'alu, himo golla, ma yuridu, ko yiɗi. Man kana, kala on laaɗɗo, yadhunnu, himo sikka, himo fellita, an lan yansuruhu Allahu, Allahu wallataa mo, fi dunya, ka aduna, wal akhirati, e ka laakara. Hara kanko o felliti hannde kadi Allah wallataa mo, o ɗaɓɓi haa o ronki, o heɓaali. Ay, woɓɓe no huɗa hoore muɗum. E, si aden heɓataa jawdi, wi'a yo Allah war ɗum. So on tigi heɓataa jawdi, sinda si mayi. Sa maayi ko on nun tawoyta. Neɗɗo hanaa huɗude hoore muɗum fii heɓaali jawdi. Ko mo heɓoyaali laakara woni perdi, naa mo heɓaali jawdi. Ko mo heɓaali laakara ko o woni perduɗo. Parce que ɗoo ko haa seeɗa ni, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Ɗun ko seeɗa ni, kullu man alayha fan. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami. Lannay. Kala ko neɗɗo jogii ɗoo lannay. Ko on ɗun huɗi hoore muuɗun, hay jogiiɓe ɓen yaadataa e muuɗun. Ko ceekun kun anndanɗaa hoore maa hay kun seeraa, ko kun on tigi haɓɓetee yaada e muuɗun. Ko golle ɗe o gollunoo ɗen, si tawii o gollino jawdi ndin diina Lislaamu, ndi tawoya mo. Jooni non, si Alla fodaa neɗɗo on, no fodi mo alijanna, est-ce que o perdi? Wonay huɗugol hoore muuɗun. So neɗɗo on heɓataa jawdi sinda si maayi, sa maayi honɗun tawoyta? Wonno ko lette. On tigi huɗaanaa huɗude hoore muuɗun. A heɓataa kadi ko Allahu subhanahu wa ta'ala jonnaama. Mo cippinira ɗun no yiɗiri, naa faali no faaliraɗaa non o cippinirta ɗun. Woɓɓe arsike on no ɗuuɗi, balɗe ɗen no falɗi, ɗun jippoo wip, fuu neɗɗo accataa ka hoore leydi ɗoo. Woɓɓe balɗe ɗen no juuti, arsike on no fanɗi, taa ko e sintu. Jooni non ko on huɗataa hoore maa, maayataa balɗe ɗen hewtaali. Ko ɗun sabi man kana, kala on laaɗo, yazunnu, himo fellita, an lan yansuruhu Allahu, Allahu wallataa mo, fi dunya, ka aduna, wal akhirati, ka laakara, awa, fal yamdud, yo huɓu, yo haɓɓu, bi sababin, ɓoggol, ila samaa'i, faade ka pilafon, yaani ka pilafon, ka suudu makko, baytihi, ka suudu makko. Summa, ɓaawo ɗun, al yaqta, o taƴa ɓoggol ngol, ɓay waɗi ngol, ngol alaa finde ka daande, o haɓɓa ka pilafon dow, ka leɗɗe pilafon, na pilafon on ta sekkitoto yana, o huma o haɓɓa ton. Summa al yaqta, o taƴa ɗun. Fal yanzur, o ndaara, hal yuzhibanna, est-ce que taƴay, est-ce que naɓay, hal yuzhibanna, est-ce que naɓay, kayduhu, fewjoore makko, ma yaghizu, ɗun ko tikkani Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo waɗu ɗun ɗon awa. O wi'i Alla war ɗun ɓay heɓaali jawdi, mettaa fii. Ɓoggi no heewi ka saare. Taa ko siisaalji taƴataa, ko neɗɗo on puntindirde koyɗe ɗon, ɗun taƴataa. Yo ƴaw haa to o hannde kadi dampa jullere nden. Ko ɗun woni taƴugol ngol. O tampa jullere nden, jullere nden potto, ɓoggol ngol rosoo ka daande. O ndaara si ɗun naɓay hannde kadi kon ko tikkani Allahu subhanahu wa ta'ala. O wartike fii o heɓaali jawdi, o tawoya mo hannde kadi o okkondira non e lette. Wi mawɗo on gooto no jooɗii, no yeeya gudoy. O wi min mi haajaaka juulugol, ɓay mi heɓaali jawdi. Anndi perdi waɗi wonaa jawdi, wonaa laakara. An a wi'a juulataa, fow rewa, rewa ɗon, rewta, tawta mo ɗon yaha ka juulirde. Juulataa ɓay mi heɓaali jawdi. Ko hombo ittiɗaa mone? Ko hoore maaɗa. O wi, wa kadhalika, ko no ni, anzalnahu, men cippiniri nde. Anzalnahu, men cippiniri nde. Ayatin, wondude e aayeeje, bayyinatin, feññinɗe ko dagi e ko harmi. Bil halali wal harami. Wa anna Allaha, no Allah, yahdi, himo fewna. Wa anna Allaha, no Allah, yahdi, himo fewna, man yuridu, on mo yiɗi fewnude. Allahu subhanahu wa ta'ala yo fewnu en. Nde wonnoo ko mo yiɗi fewnude, o fewna, o watta en kadi e ɓen ɓe o yiɗi, o fewna en kadi. Si o ƴettitan, ya rabbal alamin. O wi, inna Allaha yarzuqu man yasha'u, himo arsika kadi mo o yiɗi. Jooni non mo bee no yaltude ɗaɓɓita arsike on. Ɓay o wi himo arsika mo o yiɗi, neɗɗo on jooɗaaki ka suudu wi awa so o yiɗi lan o arsikay lan. O yaltay o ɗaɓɓita arsike on. Awa peewal ngal kadi neɗɗo on ko maa o yalta o ɗaɓɓita ngal no ɗaɓɓitirta arsike on non. O ɓatto annduɓe ɓen, o lanndo annduɓe ɓen, o heɗito yewtayɓe fii diina. Hannde kadi o toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu mo ɓen ɓe o yiɗi o fewna mo. O fewna mo ko adii o ƴettitude mo. Naa yo neɗɗo on wi'e yo waɗu ko hakkil makko, ɓay Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, inna Allaha, no Allah, wa anna Allaha, no Allah, yahdi, himo fewna, man yuridu, mo o yiɗi. Neɗɗo on wi'a habboto hannde kadi haa ñande o yiɗi mo o fewna mo. No ɗaɓɓitirta arsike maa on non ko non ɗaɓɓitirta peewal ngal. Inna allazina, no ɓen, amanu, gomɗinɓe. Wallazina, e ɓen kadi, haadu, alyahuudaaɓe. Wasaabi'iina, hiɓe wi'a, hum, kamɓe, qawmun, ko yimɓe, ya'buduuna, ɓe no rewa, annujum, koode. Rewayɓe koode, wan nasaara, e annasaara. Wal majuusa, e rewayɓe naange. Rewayɓe naange. Ndaare wano Annabi Ibrahima ka rewi yewtuno Suuratul An'aami. O waɗani yimɓe makko misal, lamma janna, tuma nde jalbuno gaa e Annabi Ibrahima, o wi, "Min on ko naange ngen woni joomi an." Yahi haa nge muti, o wi, "Mi yiɗaa ko mutata, ko lannata, mi yiɗaa ɗum ɗon." Yen anndi sakkitoode muuɗum, o wi'no yimɓe makko ɓen, ɓay on faamataa. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala wonnoo ko jonnunoo mo, On hujja ɗon yo o yewtu ɓe, o anndina ɓe ko lannata waawataa wonde Allahu subhanahu wa ta'ala. Kala ko lannata waawataa wonde Allah. Kala ko ɗaanotoo, kala ko yejjitata, kala ko anndaa ko feƴƴata, ko wirnii e ko feeñi, waawataa wonde Allahu subhanahu wa ta'ala. O wi'i, "Wal majuusa, reway ɓe naange. Naange lannay. So woni haa jemma a yi'ataa nge, si aroya kadi awa." E ɗum kadi ko lannoyay ɗum. Ñande o faaloya e ɗum iway. "Iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Laato ɗon e ɗon, kala ko faala ɗum fof o muncitoyay ɗum. O taggoyay ɗum. "Iza shamsu kuwwirat." Si naange ngen taggoyaama. O wi'i, "Wallazina," ɓen kadi, "ashraku," sirkuɓe. Ɗum ko Arab e julɓe jogii sirku, keefeero kano, ndaare ko nder ton woni. Ko julɓe ɓen si sirkay. Kafidana Allahu subhanahu wa ta'ala ka dewal. Inna Allah, no Allah yafsilu, himo ñaawoya, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal. O ñaawa ɓe mo bee o jonnita golle muɗum. Yo Allah tawana neɗɗo on ko ko moƴƴi o jonnitata mo. Ko moƴƴi ɗon kadi yona ko naɓa mo alijanna. Ɓay no woodi heɓayɓe ko moƴƴi ko heewi, tawa haqqeeji ɗin ɗum yonataa ko naɓoya ɓe yoɓita haa lanna. Inna Allah, no Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, shahidun, himo seedi. Kala kayɗa ala kulli shay'in, suwa ko shahidun ɓen qadir. Himo hattani ma, himo seedi. Ko o faala fof o waɗay. Ko woni fof himo anndi. Ko ɗo waawi wonde Allahu subhanahu wa ta'ala. Harana kadi ko lannata. Naam. O wi'i, "Alam tara, a yi'aali, anna Allaha, no Allah, yasjudu lahu, no juulana mo, man fi samawati, kon ko woni ka kammu, wa man fil ardi, kon ko woni ka leydi, no juulande Allahu subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard." Kono juulande, si woni sabba ko fiilu maadi, yusabbihu ko fiilu mudaari'u. Jooni o wi'i no juulande Allahu subhanahu wa ta'ala, yasjudu. No juulana lahu wonande mo man fi samawati, kon ko woni ka kammu, wa man fil ardi, ko woni ka leydi. Ɗo kadi woni fiilu mudaari'u. Wa shamsu, naange ngen. Nge nge ɓe rewata dow to, nge no rewde mo. Wal qamaru, e lewru ndun. Wan nujumu, e koode ɗen. Wal jibaalu, e pelle ɗen. Ɗum fof no rewde Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa shajaru, e leɗɗe ɗen. Wad dawabbu, e daabeeji ɗin. En nanataa tun kon ɗum no rewde Allahu subhanahu wa ta'ala. E yii korno lingi nde wiino, "Naatee ka koɗalle mooɗon, la yahtimannakum Sulaymana wa hum la yash'urun." La yahtimannakum Sulayman, kanko e groupe makko on, wota ɓe muncutu on, tawa ɓe sowa anndude. O nani ɗum, tawi no woɗɗondiri hakkunde makko e maggi, fatabassama dahika. Kono ko wiino ko, "Rabbi zidni an ashkura ni'mataka allati alayya." Ko ɓeydanam mi yetta neema ma on. E holli si Allah okki neɗɗo ko yo yettir ɗum Allah, na yo ñaaƴor ɗum, o bungira ɗum. Woni ganndal ɗum ko ko rewire Allahu subhanahu wa ta'ala, wonaa ko ɓantire bala. Woni jawdi ɗum ko wallirte ɗum tampuɓe. Ɓay nde wonnoo ɓen kadi sago mum wa'ayno no waaɗaa non, okkora ɓen ɗon moƴƴi o yimɓe ɓen. Haa ñande Allahu subhanahu wa ta'ala ƴettiti neɗɗo ma o jaɓiti ko luɓunoo mo, ɓay ko luɓal, ko suwa o acca, ou bien lanna acca mo. Foppudo na ko heddotoo. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami. Lannay. Jooni non so rewni e maaɗa, moƴƴoroɗaa e muɗum. Si ko doole kadi o jonnu ma golliraaɗe, wallitoroɗaa yimɓe ɓen. Si ko haqqil kadi, walliroɗaa ɓen, yimɓe ɓen ɗum ɗon kadi. Jonnitiraa ɗum musiɓɓe maa ɓen haqqe maɓɓe on, aati zal qurba haqqahu. Ko ko fawi neɗɗo on. O wi, wa kathirun, ko heewi kadi, minan naasi, yimɓe ɓen. Anndi o wi'aal ɗo wan naasi, yimɓe ɓen kadi. O wi, wa kathirun, ko heewi. Minan naasi, immorde yimɓe ɓen. Anndi no waɗɗi yimɓe goo, taa ko lette woodani ɗum, wonaa fof woni ko gonɗini. Jinna e yimɓe, ko ɗum ɗo woni ko yeddi. Ko ɗum si ko gonɗiɓe ɓen naata aljanna, yedduɓe ɓen yaara yiite. Daabeeji ɗin kan ɗum ko mbullaari wontoyta. Ko mbullaari ɗum ɗo woni ko wontoyta. Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu. Wa yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba. Ñande neɗɗanke ndaaroro ko ardini ka juuɗe muɗum, o ndaara o tawa nagge makko mbe maa ɗum mbeewa makko ngam maa bareeru ndun maa mbabba man, ɗum ɗo kala ko wannoo ɗuma ɗuma yotto, Allahu subhanahu wa ta'ala daalana ɗum wonti e mbullaari, o inna jaka mi wonayno mbabba an ban ka aduna maa nagge ngen, maa rawan ɗum ko waalayno yaasi tawa hannde mi wonta e mbullaari. Anndi haray neɗɗo on maapike. Wiyaaɗo ɗum ka aduna ɗo woo seytinay. Wiyaaɗo nagge woo seytinay. Naafira ma wiyaaɗo rawaandu. Jooni non o yeloyto jaka wonayno ɗum ɗum, tawa wonta e mbullaari. E tele o neɗɗo wontoyta mbullaari. Ko ɲaawetee ɗum naɓa yoɓee ko golle gollunoo kon. Ɓay Alla kan, Allahu subhanahu wa ta'ala o tooɲataa. O wi'i, wa kathirun, ko heewi, haqqa, no waɗɗi, alayhi, e dow muuɗum, al azabu, lette. No waɗɗi e muuɗum lette. Wa man yuhinillahu, kala mo Allahu subhanahu wa ta'ala hoyni, fama lahu, alanaa mo, min mukrimin, teddinoowo mo. Ko golle maa ɗen teddinte, ko golle maa ɗen hoynete. Darngal ngal non kadi non, ɲande darngal, hingal ɓanta woɓɓe sabu golle maɓɓe moƴƴe. Ngal cippina woɓɓe sabu golle maɓɓe bonɗe. Iza waqa'atil waqi'a, en janngino ɗum. Jooni non o wi'i, si tawi neɗɗo on Allahu subhanahu wa ta'ala woni haa o hoynii mo, hay gooto waawataa mo teddinde. Hay e gooto waawataa. Hay ka aduna ɗoo, golle neɗɗo hino hoyna mo. Hay gooto teddintaa yarɗo beere hino yaha hino awƴa. Hay gooto teddintaa waɗɗo rassaaji maa paɗeele njane no yaha no ɲaaƴo. No anndi ɗum ɗoo wonaa jeyaa ɗum e teddungal ni. Hay gooto teddintaa waɗɗo tun écouteurji no yiɓa hoore muuɗum ka yarata o hino ama. Anndi oɗo ko jokki kon naa ko kelɗi ko ɗum hay o tedda. Kono imaamu hino waɗi laaɓuɗi daneeji, hino yaara doy, no wowlira doy, hino salminira doy. Yiiɗo mo woo ko hawji o waɗay doy, ko ko jogitii kon woni ko kelɗi. Maa woɓɓe hara no takkoo yaa senngo, hiwroo mo hara no wowlira doy, nde wonnoo ko doy o waɗi. Kono no hoccoo tun piitoo e laawi, no waɗi paɗeele njane, jinji njani, yuppi ɗum kadi haa feccere boɓi. Ko honno o teddinirtee? Ko kanko woni teddinaali ko haanaa teddineede kon, ko ɗum hay o tedda. Oɗo Alla hoynii mo, si o sanzaali o waawataa teddude. Inna Allaha, no Alla, yaf'alu, mo golla, ma yasha'u, kon ko o yiɗi. Naa ko yiɗɗaa kon o watta, ko ko o yiɗi kon. Naa no faaliraɗaa non arsike on cipporta ko no o yiɗiri non. Naa no faaliraɗaa laamu non o jonnirta ma ko no o yiɗiri non. Naa an waɗanta hoore maa. Si mo bee ko kañum waɗanayno hoore mum, hara tampuɗo alaa. Nelaaɗo maakuno, "Law a'lamul ghayb," hara miɗo anndunoo ko wirnii, "ma massaniya suu, lastakthartu minal khayri." Heɓataano lan bone, mi hebbironayno hoore am moƴƴere. Allahu akbar. Neɗɗo taweteeɗo ko afdalul khalqi, khayrul khalqi, ɓurɗo moƴƴude e tagu ngun fow, ɓurɗo mawnude jikku e tagu ngun fow, mo Allahu subhanahu wa ta'ala tigi wi'i mo, "Wa inna laka la ala khuluqin azim." An hiɗa mari jikku, o jikku hino mawni. E kala kadi ko faalano e moƴƴere Allahu subhanahu wa ta'ala jonnay mo, kono suɓaaki aduna. Lannotonooɗo sonnaaɓe ɓen fow, est-ce que ko ɲaamee no woodi? Mo bee wi'a alaa. Naa salaare kadi hay ɓe saggina ko hara alaa ka suudu ton, ɓe maaka, "Awa miɗo hoori. Awa miɗo hoori." Sahaabaajo gooto ari tawi ɓe waali e danki. Ɓe immii tun tawi no ɓe waalornoo non ɓanndu ndun foppu déjà waɗi batte ka ɓe belinoo ɗon. O wi'i, "Rasuulu sallallaahu alayhi wa sallam, ndaari gawɗe ɗen no waali e ɓanndu maa ndu. Accu men walla ma heɓa ɓuutu moƴƴo." O wi'i, "O'o, ɗun ɗoo no hawri ɗoo. Aduna ka wonɗen ɗoo no waawi wa taƴitoowo e laawol. Bee si mo tonngoo ɗon, en tonngotaako ɗoo. Ɗoo no hawranimmi. Naa mi heddotooɗo ɗoo." O wi'i, "Haadhaani, ɓee ɗoo ɗiɗo." Naam. O wi'i, "Haadhaani, ɓee ɗoo ɗiɗo, khasimaani, ko yeddondirɓe ɗiɗo. Ikhtasamu, ɓe yeddondiri, fi rabbihim, e Joomi maɓɓe, ka diina. Hiɓe yeddondira e ɗun ɗon. Fi diini rabbihim, ko ɗun ɓe woni yeddondirde e muuɗun. Kullu waahidin, gooto kala, minhum, e maɓɓe, ana no wi'a, awlaa billaahi, ko min ɓuri hanndude Alla, bi diinihi, ka diina makko. Fa hukmullaahu, Alla on ɲaawi, baynahum, hakkunde maɓɓe. Allahu subhaanahu wa ta'aala ɲaawi hakkunde maɓɓe. Mo bee no wi'a ko min ɓuri hanndude Alla. Anndi Alyahuuda wi'ay ko menen woni ahibbaa'uhu, yiɗaaɓe mo ka makko. Ko men woni yiɗaaɓe. Ɓe yejjitino aaya gooto, Allahu subhaanahu wa ta'aala no wi'i, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ko ɓuri mawnude e mooɗon ka Allahu subhanahu wa ta'ala ko ɓurɗo mo hulde woo. O wi'i ɓee ɗoo, هذان خصمان اختصموا في ربهم. Mo bee wi'i kañum ɓuri handude Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaawi, o wi'i, فالذين, ɓen, كفروا, yedduɓe, قطعت, taƴaama, لهم, wonande ɓe, ثياب, conci, من نار, immorde ka yiite. Sa wi'a ko ɗon ka, ko Allahu subhanahu wa ta'ala ɓurɗo kan, ko an ɓuri handude e makko, awa ɗum ɗoo taƴanaama yedduɓe ɓen. Si neɗɗo on ko yedduɗo, ko ɗum ɗoo woodani mo. يصب, no hibbee, من فوق رؤوسهم, ka dow ko'e maɓɓe, الحميم, diye gulɗe. Ndiyan wulɗan hara ko حار, شدة الحر, sattuɗan e wulugol. يصهر, no ɲoora, no sunna, به, ɗan ndiyan, ما في بطونهم, kon ko woni ka deedi maɓɓe. Sunna ɗum lancita fow. Yani neɗɗo ko ɗonɗaa o yarataa eau de javel. Maa ndiyan wulɗan katti, ɗan feƴƴataa ka hunduko. Ɲande darngal non, ɗan feƴƴinte hara si naa o anniyaaki, ɗan feƴƴay, ɗan yaha nder ton. Ɗan sunna tetekki ɗin, sunna ko woni nder ton, kono hara neɗɗo on maayataa kadi, ثم لا يموت فيها ولا يحيا. En anndi neɗɗo si sumi haa si ka ɓaawo reedu, yiite ngen naati nder ton tun o maayay. Hara ko aduna ɗoo, jooni non ɗoo ko yo yaroy wulɗan. Kay ɗan ɗon naa ka ɓaawo reedu woni, ka nder reedu woni e naatoyde, o maayataa kadi. Ko mayde nden no ara ɓe من كل مكان وما هو, neɗɗo on wonaali kadi بميت, ko o maayoowo. So o maayay no bete, haray no bete lanniyawa. Lutta lette goo kadi yeeso, kono o maayataa. Ɗan ɲoora في بطون, ko woni ka deedi maɓɓe, والجلود, e ɓalli ɗin kadi. Ɲoora kadi ɓalli ɗin, guri ɗin foppu tawa sara ko gertogal defaangal. ولهم, no woodani ɓe ton kadi, مقامع, ɓole, martooje, من حديد, immorde e jalle. Ɓole jalle. Aya neɗɗo wi'a ɗoo kaari no ɲawndi. Laɓi naatataa yo, kaafa naatataa, finkaari fettataa. Ƴettu marto wi ka bayloojo maa ka menuisierjo on deppa ka hoore naatay. Hara ko neɗɗo dey deppi ɗon, naa fere ma ɲande darngal malaa'ika ƴettata ɗee ɓole ɗoo, ɗee martooje jalle ɗoo deppa e hoore makko. Ɓay mo ɲawndinoo lekki njandi maa finkaari ko nandi e muuɗum, a wota martoowi ngin kadi naatu. Hay ɗoole ko ɲawndi ɗum, wo ɗum si deppaama ɗon tun hoore nden fusay. Martooje goo no ton fusirɗe kaaƴe. Ɲawndiiɗo fii njandi maa ɗum finkaari ta eseyi, ta goɗɗo eseyu ɗen ka hoore naatay. Naatay heƴa pay e pii kadi lorra mo so maayaali. كلما أرادوا, tuma woo nde ɓe yiɗi, أن يخرجوا, nde ɓe yaltata, منها, ka yiite ton, من غم, immorde e lette, أعيدوا, ɓe rutte, فيها, nder ton. Ɗen ɓole ɓe tappirte, ɓe yaha ka ndanka yiite kadi. Ɓe wi'anee, وذوقوا, meeɗee, عذاب, lette, الحريق, sumu. إن الله, no Allah, يدخل, mo naada, الذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, وعملوا, ɓe golle, الصالحات, golleeji moƴƴi. Anndi Qur'an nde hulɓinay haa nde wootere nde fuɗɗoo kadi weltinde. Si naa ɗum wonɓe e moƴƴinde ɓen, ɓe wi'ay menen kadi men naatorii ɗoo jaka men daɗataa. Ɓe wi'a daree, ndaaree ɗoo ko moƴƴani kadi ko woodani moƴƴinɓe ɓe golle ɓen. Hannde kadi si nde yewtii ɓe wi'a yo men konti. Men ɓeyda kadi. O wi'i جنات, aljanna, تجري من تحتها الأنهار. Canɗi ɗin nay ka senngo ley kuɓeeje aljanna, ɗum hino ila ton kadi ɓeeɓataa, naa sugu canɗi meɗen tawa si settii ɗi ɓeeɓay. Si woni haa setto ngon ɓattike, ndiyan ɗan cippike, hannde kadi canɗi ɗin ɓeeɓay. Ɗum alaa ton. Ɗum ɗon wonaali no ɓeeɓa. وتحت شجرها ومساكنها, e koɗalle ɗen ton, أنهار, canɗi, أنهار الخمر, wano ndiyan beere, ani canɗi beere no nder ton, والماء, e ndiyan, والعسل, e njuuri. Ndi njuuri kadi ardaa e ndompe ko fiɗa neɗɗo e ɗenngal. Ko sintaa ɗum, siiwaa ɗum sintina. واللبن, e kosan, ɗan kadi wonaali sanzay ɗan. Faa si neeɓii lammay car maa gilɗi waɗa e muuɗum. يحلون, hiɓe ɓornee, ɓe cuɗinaree, فيها, ton, يلبسون, ɓe ɓornee, في الجنة, ka aljanna, من أساور, immorde e jawe. من أساور, yani jawe, من ذهب, immorde e kaŋŋe. أسورة من ذهب. Jawe kaŋŋe, anndi sellantaa gorko ka watto kaŋŋe ka aduna ɗoo. Kaŋŋe ko fii sonnaaɓe ɓen. Si tawii non wonii ko laakara, himo waawi wattoyaade ɗum. Nde wonnoo dewal ngal ko aduna gaa, Laakara ton ɗun alaa ton, ɓe wattoyte jawe kaŋŋe. Kono si ko aduna ɗoo sellantaa gorko ka o wattoo kaŋŋe, woni koɗol ngol, woni koɗi, woni ñiire nden, woni tawetee ko hurundaare nden. Ɗun fow si no waawi waɗde, hara neɗɗo on ko kaalisi watta. Nde wonnoo Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe joginoo hurundaare no winndinoo e mayre, Muhammadun Rasulullah. Laatinoke si ɓe loototo maa ɓe takkitoto, ɓe ittayno hurundaare nden, ɓe wallina yaasi, nde wonnoo innde Allahu subhanahu wa ta'ala no winndii e muuɗum. Si ko hurundaare kaalisi, neɗɗo no waawi waɗde, kono kaŋŋe ɗun ko sonnaaɓe ɓen woni ko jeyi ɗun. Jooni non si ko laakara, ɓe wattete ɗun ɗoo. Ko ɗun so wi'i, hiɓe ɓornee ton jawe kaŋŋe, wa lu'lu'un e kaŋŋe lu'lu'u kadi. Wa lu'lu'an e kaŋŋe lu'lu'u, wa libaasuhum, conci maɓɓe fiihaa ton kadi hariirun, ko conci hariir. Haa jooni kadi conci hariir sellantaa gorko ka wattoo ɗun. En heewaa yiide ɗun, kono hino woodi ko sonnaaɓe ɓen haani wattaade ɗun. Anndi sonnaajo ko e cuɗaari woni ko tagaa. Ko yeru ko cuɗinaa woo labaa. Yeru ko cuɗinaa woo, no cuɗiniraa woo ko non labiraa. Ɓe nayi wi'ude sonnaajo ko horde, kono layɓiraa woo laaɓiri. Jooni non ko layɓata ɗun ko mbuuɗi. Ko e cuɗaari ɓe tagaa, cuɗaari heɓotaako sinaa mbuuɗi. No ɓe cuɗirori woo hannde kay ɓe fotiri. Kono non neɗɗo ko moodi mun haani cuɗanaade. Naa cuɗagol yalta yaasi leeƴo wonɓe yimɓe wona e siiƴugol. Ko moodi makko haani ɓornanaade ka suudu. Moodi makko si iwtii golle maa ka wonnoo fow si artii, tawta himo ɓornii habbii mo. Ta ɓorni haa moƴƴi ka nder suudu ton, naa yaltugol yaasi leeƴo no waɗi basenji daande nden fow no yaltiti, koɗol kaŋŋe ngol no yaltiti. Ɓoyle ɗen hino yaltiti. Ko hombo o ɓornani? Ko jananɓe. Ko moodi makko o ɓornanto. O wi'i, wa huduu, ɓe fewne, ila tayyibi, faade e ko laaɓi. Minal qawli, immorde e konnguɗi. Ko on woni ɗin konnguɗi ko laa ilaaha illallah. Wa huduu, ɓe fewne, ila siraati, faade e laawol, alhamidi, yettiniingol. Konnguɗi lanndaaɗi e ɗemngal. Laa ilaaha illallah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah. Ko konnguɗi ɗi anndanɗaa hoore mun. Wa khafifataani alal lisaan. Ko foygitiiɗi e ɗemngal. Thaqilataani alal mizan. Ko teddoyayɗi ka peesirɗe. Habibataani ilallah. Yiɗaaɗi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo ɗun ɗoo haanaa yoorude e ɗemngal julɗo. Nde yeru nde o annditi fow maa o wedditi, taa ko ɗun ɗon o wedditorta. Wonaa yimugol, wonaa yimugol hayra hoore maa dimba nde. Ko jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala winndane baraaji, bakkaatuuji ɗuytoo. O wi'i, inna allazina, no ɓen, kafaru, yedduɓe, wa yasudduuna, hiɓe sakkoo, an sabilillahi, gaa e laawol diina Allahu subhanahu wa ta'ala, wal masjidil haram, e suudu Allah hormordu, ɗun ka Kaaba, allazi, ndun, ja'alnaahu, ndu men waɗi, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, sawa'an, no fota, al-aakifu, al-muqim, ñiiɓuɓe, fiihi, ka suudu ton, jeyaaɓe kani Makka ton, hara ko binde ɗon hoɗi, wal baadi, e iwoowo ka woɗɗi kadi yaha ton. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i foppu hino fota ɗon. Si ko waɗugol tawaafu, yeru ko watta kon, ko ɗun ɓe waɗata. Si tawi ko dogugol bayna Safa wal Marwata, ɗun kadi ko yeru ko watta kon, ko ɗun ɓe waɗata. Ko hiɓe mari ton faberji goo ɗi en alaa, kono si hewti dewal ngal, fow ko ɗon waɗetee. Kamɓe ɓe faalano wi'ude, menen men faala waɗde hara ko dewe goo naa ɓe yiwooɓe ka nokku goo. Taa menen, si men yahayno Arafa ko nokku goo men rewrata, naa ka ɓe rewrata. Alla wi'a, afiidu, cippore, haysu afaada nnaasu, ka yimɓe ɓen cipporta ɗon. Ka fow rewi ɗon, ko ɗon reweton, rewoton, haa si ko onon woni citoyen ko ɗoo jeya ɗon. Ko ɗon rewoton, ko faw ka fow rewi ɗon. Wa man yuridi, kala on faalaaɗo, fiihi, ka suudu ton, bi ilhaadin, ooñagol, bi zulmin, hara ko wondude e tooñe, o faala tooñude goɗɗo, نذقه, men meeɗinay mo, من عذاب, immorde lette, أليم, muusuɗe. No gasata ko aduna ɗon men. En yi'a Burata nde faalano lancude suudu Kaaba, ko honto o waynondirano? Haa si neɗɗo no warno neene gooto maa, si on fottii ɗon, a yottotaako. Ɓe wi'i, a yi'a si goɗɗo yaaɓiima ton, o yaaɓiima ton, o jeeja ma, o jogoo koyɗe, moyna accanan haa an tigi o yurma ma. Ko honɗun? Ko kulol wota hajju ngun bonu. Goɗɗo watta ɗon goɗɗo goɗɗun, sinaa ko wiri ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Si o tewi kadi o waɗi, e hino kamba ko o alani mo kon. Ka nder hurum ton, kala waɗɗo ma ɗon ko o tewaaki. Ɓay ado neɗɗo on yahude, hay ɓe janngaa ɓen, haray no ittanaa jannguɓe ko waɗana ɓe darsuuji, waajoo ɓe, yeetoo ɓe ko nii gertee, ko nii gertetee, tan waɗu ɗun ɗoo, waɗee ɗun ɗoo. Hiɓe anndi, hiɓe yeetaa, hiɓe waɗanaa pratique direct, yewtaa fii pratique ji ɗin direct, yaani no gerdetee, haa si ɓe waɗaali, yaani ka ɗeri, kono hiɓe anndi. وإذ, tuma, بوأنا, men werno, لإبراهيم. Naam. وإذ, tuma, بوأنا, men werno, لإبراهيم, wonande annabi Ibraahiima, مكان البيت, ka nokku suudu. Ko kanko woni ko ɓanti ndun e annabi Ismaa'iil. Ko ɗun Allahu subhanahu wa ta'ala wi'unoo mo ɓay o wernaama ɗon. ألا تشرك بي, wota shirkanan, شيئا, hay huunde. Ta kafidanan hay huunde, laɓɓinon dewal ngal wonande lan min. وطهر, laɓɓina, بيتي, suudu an ndun, للطائفين, wonande ɓen wanngotooɓe. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Ko laaɓuɗo jaɓataa sinaa ko laaɓi. Ɗun tuunintaake. Haa jooni, si ko juulirɗe ɗen gaa kadi, wota tuttu ton. Wota honku ton pantali maa ñobbitinoo ngii, tawa ɗun fow ko njaare nder ton. Ta naadu nder ton paɗe. Si a laɓɓintaa ɗun, wota a tuunin. Ko cuuɗi Allahu subhanahu wa ta'ala ni, أن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ko mawnintee ɗun e laɓɓinee kadi. والقائمين, e ɓen ñiiɓuɓe ton kadi, yaani darotooɓe ɓen. والقائمين, yaani ko ñiiɓuɓe ka binde Kaaba ton, hoɗuɓe ton. والركع السجود, e wonɓe e juulude. Juulayɓe ɓen ko ɗun si neɗɗo yahi hajju, himo haani wakkilaade o hebbinora julde nden. Alaa hay nokku ka o juulata, o heɓa baraaji wa ɗon. E nder juulirɗe aduna Alla ɗen fow, 100 000 récompense waqutu gooto. Alaa ka o heɓata ɗun e aduna on sinaa ɗon. O hebbinora juulugol. A sakki faa o ruƴƴa. Si feƴƴi ɗon ara ka julde Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam Madina. Si feƴƴi ɗon ara Baytil Muqaddasi. Israayiil, ko ɗee ɗoo tati ɓuri mawnude e aduna on. Haa si ndee to yimɓe ɓen alaa yaade ton, no gasa hara ko gereeji maɓɓe ɗin hatta ton yahe. Kono nden ɗon kadi ko jeyaande e juulirɗe mawnuɗe ɗen. الذي, nden, باركنا حوله, nden nde men waɗi barkini binde muuɗum, من الشجر, immorde e leɗɗe. Ton e yoorude binde mayre fow ko foore. Hino hecciɗi. Yewtaande fii muuɗum ka Qur'aan, ka Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam ƴentirno. Hiɓe wi'i jooma gannde no wi'i ko ɗon kammu ngun ɓuri ɓattorde aduna on. O wi'i, وأذن, nodda, ewnoɗaa, في الناس, yimɓe ɓen, بالحج, ka hajju. Anndi Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri annabi Ibrahima yo noddu. يأتوك, arete, رجالا, seppayɓe. Ɗo wonaa worɓe ni, ko seppayɓe. مشاء. Ko seppayɓe. وعلى كل ضامر, e kala kadi neɗɗo waɗɗiiɗo. ضامر ركبانا, wo ko ɓen waɗɗiiɓe, على كل إبل, kala ngelooba. Tawetee ɗe himba si mba hori, kono ɗi aray haa ɓe hewta. يأتين, aray, من كل فج, kala laawol, عميق, woɗɗitiingol. Woɓɓe no wi'a ka woɗɗiti. Hara non ɗun, naa yo neɗɗo on tawetee hara, naa yo ɓe wi'u nun, Pays ka no mari limité ko waddata marɗo feere wo yo ar. A yiyay no haaju. Kono no limita. Leydi ndi no woniri julɓe wo ko non ɓe jonniri ɓe faveur yeru arayɓe ɓe. Allahu subhanahu wa ta'ala wi, "Liyashhadu," ko fii yo ɓe seedo. "Manafi'u," nafa, "lahum," wonande ɓe. Nafaaji no ton. A yiyay miracle ji. Si tawii ɗa hatonjini, ɗa annduno fii bindi, a yoɓay woɓɓe holloya ma. Holloya ma nokkel ɗi jannguɗaa fii muɗum. Hara a yahay Tabuk, ka jihaadiiji waɗano. A yahay Kandak. A yahay Badiri. Ɗi nokkeeli fof, si a yoɓii woɓɓe, ɓe holloyte. Ko alamatullahi, ko maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala. Yi'aaka Rasulu sallallahu alayhi wa sallam belna. Yi'aaka Usmaan ibn Affan belna. Yi'aaka Neena Aisha belna. Waranooɓe Badir e Hamza e ko nandi e muɗum ɓe fof no ɗon. Koni alaa ton ko Sayyidina Ali. Ɓe wi'i on ko teren Iraki to wonno ko maayirno. Wa yadhkuru, ɓe janto, ismallahi, innde Allah, fi ayyamin, e ñalɗi, ma'lumatin, anndaaɗi. Balɗe nay maa balɗe jowi, haray hajju ngun gasi. Haray hannde kadi farillaaji ɗi anndanɗaa hoore maa, si ɗin ɗon manki, hara a heɓaali hajju, haray ɗin ɗon déjà ɗi gasi. Heddo hannde kadi visiteteeɗi ka faalaɗaa yahude. Ala ma razaqahum, ɗum ko arsiki ɓe, min bahimati, immorde neemoraaɗi, yani mummunteeji, an'ami, neemorteeɗi. Ɗin ɗi ɓe arsika. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Fakulu, ñaame, minha, e majji, wa at'imu, ñamminon, alba'isa, ɓen taƴiiɓe, alfaqira, tampuɓe." Nam. O wi'i, "Wa at'imu, ñamminon, alba'isa, ɓen taƴiiɓe, alfaqira, tampuɓe." Okkoron ɓe, si woni on hirsi ñande julde donkin, waɗa pecce tati, feccere goo kawtal, feccere goo njaatigiiɓe woɗɗitiiɓe weldiraaɓe sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, feccere goo ɓeynguure maa nden. Hannaa wanugol bonde reedu, feere yette ba waɗa fow ka firgo utto, hay gooto okkortaa, on tigi okkoray. Baraaji ɓeydoo. Ko warata kay tawa neɗɗo on waɗay, heewi waɗay ɓe hikka tawa heɓataa ko waɗa ko warata. Heewi ɓe heɓaali feere hikka tawa heɓay ko warata. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u. O wi'i, "Summa ba'dum ala, summa liyaqdu," ko fii yo ɓe timmin. "Summa liyaqdu," ɓe timmina, "tafasahum," waajibuuji hajju, "liyatimmu," ko fii yo ɓe timmin, "manasika," dewe, "hujjahum," hajju ngu ɓe farla e muɗum. Huquuqu halqu ra'asi, ko fengugol wano hoore nden, si gayni hajju. E ittugol wano peɗaali ko nandi e muɗum, ko ɗum so wi'i, "Summa liyaqdu tafasahum," no wi'ee kadi ko ɓe ittu tuundiiji wonɗi e maɓɓe. "Wal yuufu," ɓe timmina, "nuzurahum," takkeeji maɓɓe. "Wal yuufu nuzurahum," "wal yutimmu," ko fii yo ɓe timmin, "ma ujiba ala anfusihim," kon ko farla e dow wonkiiji maɓɓe. Ɓe timmina ɗum. "Wal yatawwafu," ɓe wango ka suudu kadi. Hande kadi, si on tigi gayni hajju no waani wangaade kadi hara ko waynagol. Ɗin wangeteeji ɗon kay, ɗin kay ko waɗeteeɗi. Si fokkiti neɗɗo on fokkiti artugol, o wangoto ɗum ɗon kadi, o annda so artay ɗon haa pooma. Ɓay en anndi yahugol umura no lanndii mo en. Neɗɗo yaɓirɗo karahan ko yaara, tawa ko gonɗinal woni ko naɓi mo, naa jawgi heewungi, no gasa so o wi'i ɗon artataa ko ɗon pooma. Naa fere makka on si ko naɓaaɗo. Woɓɓe arayno ka ngesa, woɓɓe noddee tawa miijataano aree on winndaama hajju. Ko pasi Allahu subhanahu wa ta'ala muuyiino. Si on tigi yahi haa ton nde no artata o waynoto. O wullay Allahu subhanahu wa ta'ala yo o yaafo mo, yo ittan mo bakkaatuuji. Ɓay en anndi alhajjul mabrur, hajju jaɓaangu, laysa jazaa'uhu illa aljanna. Hajju jaɓaangu alaa njoddi si wonaa aljanna. On tigi toro yo Allahu subhanahu wa ta'ala jaɓan ɗum. Si woni hajjoya arti, yo sertu kadi e ɓe hajjoya. A hewtoy ka plafond. Alaa ka bakkaatu ɓooretee ɓuri ɗon. Taa no yartu fuɗɗitoo ka wonno. Bandiyaagalji ɗi waɗayno. Haa woɓɓe goo no wi'i Annabi Ibrahima noddi. Woɓɓe nooti. Jibril noddi, woɓɓe nooti. Ibuliisa noddi, woɓɓe nooti. Nootinooɓe Ibuliisa artata tawa ko Alhaji Bandi. Moodi, haa si neɗɗo on jannga, si woni ayo arti, o yahi ton o arti, wota wonu ko nder yontere nden tun sanzi. Si woni ko waɗata hannde kadi wayi wano wano yeeyay ko woni o, ñaamay ko woni o, yahay ka woni o. Haray lanndaaka. Haray lanndaaka, haray moƴƴaali. Heewi non hara hannde ko paykoy tun naɓetee. Naam, ko paykun ɓuri wawde gollude, laa maani'a, haɗaaka. Kono fodduno hara so o arti kadi o wattataa ka o waɗayno. Ɓay o anndaa so heɓay feere yaatagol ɗon kadi fayi. Wal yatawwafu bil baytil atiq. Ɓe wango kadi ka suudu neeɓundu. Dhalika no ɗum ɗon, wa man yu'zim, kala on mo no mawnina, hurumatillahi, maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala, fa huwa no ɗum khayrun lahu, ko moƴƴere woodani mo ɗum, inda rabbihi, ka Joomi makko. Sa yii suudu Kaaba du'o, ko ɓuri heewde kon, si on tigi du'ike ɗon jaaboto, tuwo kadi hara naa fii aduna tun, dolle euro maa dollar. Wurin hara ko e du'aawu, "Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar." Tawa ko on du'aawu o ƴettata, o torike aduna, o torike laakara. Ko mawningol ɗum, ɗum ko mawnintee ɗum, mawningol ɗum kay no jeyaa e kulol ɓernde. Pelle heewi. Sa yahi ƴawi e ɗen sinaara ko leɗɗe soppata, naa dow Arafa yewɗa. Pelloy hawru ko heewi ka meɗen. Sa doga e koy naara ko sport watta, naa dow Safa e Marwa. Cuuɗi ɗi katti kaare no heewi ka meɗen. Sa doga e ɗi naara ko gertogal raɗɗotoɗa, naa dow ko tawaafu wonɗa e waɗde hara ko wangagol. Fokee ka Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri ɗon. Ɗum ko mawnintee ɗum. Si yahi ton kadi wattana ila wakkilo juula buy. Heɓa baraaji heewuɗi. Alaa ka heɓata baraaji wa ɗon. Alaa ka heɓata julde tawetee julde nden no heewi baraaji wa ɗon. Wakkilo waɗa piiji moƴƴi, wulla e Allahu subhanahu wa ta'ala yo o yaafo mo. Toroo mo kadi yo o fewnu mo. Toranoo kadi ɓe yahaali ɓen yo Allah newnan ɓe yaha. Nde wonnoo alaa mo faalaaka hewtude ɗon. Wonande julɗo, hay heeferɓe ɓen no anndi ɗon hino mawni. Ko huunde mawnunde, sa yi tun La Mecque, hiɓe anndi fii muuɗum. Ko honno waɗetee ton? Wa uhillat lakum, daginanaama on al an'aamu, neemoraaɗi. Illa ma yutla, sinaa kon ko jantaa alaykum e dow mooɗon. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala janti e dow mooɗon harmini. Ɗum ɗon wonaa ñaametee ɗum. Ko woɗɗetee ɗum, wa lahmal khinziri, wano teewu ko seyi. E yarugol wano beere, e rewgol wano sanamu. Fajtanibu, woɗɗitee, arrijsa, soɓe. Kala ko boni. Yarugol wano beere e ko nandi e muuɗum, carte lido. Minal awthani, immorde e sanamu kadi. Wajtanibu, woɗɗitoɗon, qawla zur, konngol fenaande kadi. Si neɗɗo fenii haa winndi ka Lawhul Mahfuuzi ko o fenoowo, hay o wowli goonga, hannde malayka kan no anndi ko o fenoowo. Lutta Allahu subhanahu wa ta'ala ziizugol ko wowli kon ko goonga, ɓay ko kanko woni ko anndi ko wirni, malayka kan anndaa. La ya'lamul ghayba illa Allah. Gooto anndaa ko wirni sinaa Allahu subhanahu wa ta'ala. O wi'i neɗɗo on yo wowlu goonga. Wota fenu kadi haa jamaa on tigi anndana ma ko a fenoowo, hay sa wowli goonga ɓe taƴi ɓe anndi ko fenaande. Hay sa wowloy goonga hannde kadi haa si ko goonga ɓe anndi ko fenaande. Woɗɗitee konngol penaale. O wi'i, wa yuqaalu, no wi'ee kadi, fi talbiyatihim, fil jaahiliyati, ka majjereeji maɓɓe ɓe nayno, labbayka Allahumma labbayk, la sharika laka illa sharikan. Wo ɓe na men nootike ma Allah. Men nootike ma Allah, kafidaaɗo alanaa ma, sinaa kon ko kafuɗaa. فهو لك, wo ɗun ko an woodan, تملكه, ɓe jogitoo ɗun. فنهاهم الله عن ذلك, Allahu subhanahu wa ta'ala haɗi ɓe haalirgol non. Wonaa non? O wi'i, حنفاء, ɓe fewna ka, ɓe fewna honka diina kan لله, sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Tawa neɗɗo on si waɗay ko sabu Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko woni e waɗirde ko. غير مشركين به, hara naa sirkidangol mo e huunde, naa kafidangol mo e huunde ka diin. Si o juulay, o juulira sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, jamaa woni ɗon alaa ɗon, tawa o juulay. Si o okkay, okkira sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Si o zakkay, o zakkira sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Si o hirsay, o hirsira sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Si o hajjay men kala dewe ɗen fow tawa ko sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓu mo aljanna. Nde wonno alaa njoddi mawnundi ɓuri ndin ɗon. O ومن يشرك, kala mo no sirkana, بالله, Allah, فكأنما خر, a sikkay tun ko yanɗo suuƴugol, من السماء, immorde ka kammu. فتخطفه, ƴetta mo, cifoo mo, الطير, sondu. E nder ko yanata kon, cifoo mo ɗon kadi sondu. أو تهوي به, maa naɓa mo, الريح, hendu, في مكان, e nokku, سحيق, woɗɗitiiɗo kadi. بعيد, tawa ko woɗɗitiiɗo. O liɓoyee ka o anndaa no o weemirta ɗon non. Ko non neɗɗo wonɗo e sirkande Allahu subhanahu wa ta'ala weemiroyta ɲande darngal. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Kala do neɗɗo mayduɗo e sirku on ɗon, aljanna harminanaama mo. Sirku non no heewi fasonji. Ɗen anndi no ton شرك الأكبر, ɗun ɗon ko يخرج من الإسلام, ɗun yaltinay ka diina. شرك خفي ko يحبط العمل, suuɗiiɗo. وشرك أصغر, e tosokoy no ton kadi. E woɓɓe goo si ko yeeso yimɓe ɓe julna e ɓe feɲɲina. Har ka feɲɲintee ɓe moƴƴina fii yo ɓe hootir mo. Ɗon ko شرك أصغر, ɓeya ɓaawo julde maɓɓe nden bonaali, kanko golle makko ɗen boni, ɓay ko sabu yimɓe ɓen woni e waɗirde. Ko yeeso yimɓe ɓen, hino heewa ko futuro maa ko geeƴe ko الحمد لله رب العالمين. Deke ko kanko tun ka suudu makko, الحمد لله رب العالمين, ka ko non woni janngirde. Ɗun ko ɗun jeyaa, ɗun woni, ko ɗun ɗon jeyaa e شرك أصغر. Maa شرك خفي, ko surta ka wonkii makko, ko fii yo ɓe wi'u no waawi janngude. Ɗun ɗon gollal makko ngal boni, bonnaali golle makko ɗen fow. Ko ɗun ɗon boni, o yaltaali kadi e diina. Kono maa daama o hirsiri, hara naa sabu Allah o hirsiri. Ɗun ɗon ko يخرج من الإسلام. Yaltinay e diina kan. Maa so rewi ko wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗun kadi yaltinay e diina kan. Ɲomitay tun seeɗa, hiɗi heewi fasonji. Kono neɗɗo reenoo fota, taa so waɗay, o waɗira sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah yoɓa mo. ذلك, ɗo, ومن يعظم, kala on mo no mawnina, شعائر الله, maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala, فإنها, no mawningol ɗun, من تقوى القلوب, ko kulol ɓernde non. Ko kulol ɓernde. E anndi ɗun ɗoo ko Qur'aana, wota meemu ɗun a salligaaki. Ɗan ɗun ɗoo ko Qur'aana ni, ta wallin ɗun ka woni woo. Wota bugo ɗun piita ko mawningol non. Wallinira doy, wallina kadi ka laaɓi, ƴettataa kaɲun kadi hino laaɓi. Ɗoo ko juulirde ni, woɓɓe ay pantali ngin hino ɲobbi. Fontataa ngin, si nay salligi yahi ka tapiiji, hannde kadi wonay fontugol ko ɲobbinoo ɗun, njaareendi ndin fow wona yanugol ton. A tuundinii. Ɗun ko laɓɓintee ɗun, wonaa tuunintee ɗun nii. Si a laɓɓintaa, wota a tuunin. Ko maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala non. Pelloy no ɗuuɗi, kono Safa e Marwa, ɗen anndi ko honto ɗun woni. Tule no heewi ka meɗen, kono ɗen anndi ko honto woni Arafa. Ko maa daroyoɗaa ɗon, say woni ko hajju, taa sa hewtii ɗon, a anndi kadi ko من شعائر الله, ko maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala no mawnina ɗin. Ko mawnintee ɗun. Mawningol ɗun no jeyaa e kulol ɓernde. Mawningol ko Allahu subhanahu wa ta'ala, maandeeji makko ko o mawnini. لكم, no woodani on, فيها, ton, منافع, nafa, إلى أجل, haa e lajal, مسمى, wi'aangal. Haa hajju ngun gasa. ثم, ɓaawo ɗun, محلها, nokku suudu ndun, إلى البيت, faade ka suudu, العتيق, neeɓundu. Ko Hindu non. Na hanki darna buy ko ni tawri ɗun ɗon. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni reenude ɗun. Darnanooɗi fewndo on, sa heewuɗi haray yaniino fecco yana. Kono no woni ka woni ɗon, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni reenude ɗun. Ko o reeni woo ɗun watta fuy. ولكل أمة, no woodani kala fedde. جعلنا, men waɗanii ɓe, منسكا, dewal. Hay annabaaɓe goo no rewirayno Allahu subhanahu wa ta'ala, naa no rewirten. Kono nde wonnoo ko non Allahu subhanahu wa ta'ala sar'inannoo ɓe, ko ngal dewal ɗon kadi woni ko valida on tan ɗon. Liyazkuru, fii yo ɓe janto, ismallah, innde Allah, ala ma razaqahum, dow kon ko arsiki ɓe, min bahimatil an'am, e neemoraaɗi neemorteeɗi, min bahimati neemoraaɗi, al an'ami neemorteeɗi. Naam, fa ilahukum, reweteeɗo mon on, ilahun, ko reweteeɗo, wahidun, gooto. Nafa rewɗo lorra mo rewaali. Ɓay mo rewaali o lorroyto. Ñande darngal a fottoya e makko, a waawataa mo suuɗaade. Inna rabbaka labil mirsadi, himo ka keerol ɗon ɗo, a waawataa feƴƴude ɗon a ranndaali konti. Falahu, ko aslimu, jebbilanto ɗon, wa bashiril mukhbitina, weltinir ɗum tinniiɓe ɓen. Weltiniraa ɗum tinniiɓe e diina, tinniiɓe e julde nden, tinniiɓe e ittugol sadaka. Al mujtahidin, al mukhlasin bil janna, weltiniraaɓe e aljanna, tinniiɓe e laɓɓinɓe diina muuɗum. Hara ɓe laɓɓini kadi ko ɓe waɗirta ko sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Allazina ɓen, iza zukira Allahu, si innde Allah jantaama, wajilat, hulay, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Ta ɓernde maɓɓe nden hino huli. Woɓɓe a nanay ka waajatee ɗon, ɓe innama ta fewndo on, say ɓe nodda telefon, ugginoo ton wowla. Ceernoojo no waajaade, hakkille makko alaa yawde e muuɗum. Maa no heɗoo audiooji ɗin, kono hakkille muuɗum naa e muuɗum woni. Ko tawetee hino heɗoo, hino wowla, kono no anndirtaa ko haalaa nder ton. Fodde si Qur'aana no janngeede, neɗɗo no haani heɗaade ta hakkille makko ene ko heɗotoo ko, maadaama himo heɗaade, himo mari baraaji. Ka heɓataa baraaji, wattu hakkil maa e muuɗum, heɓaa baraaji ɗin, ta jeyaaka ɓen ɓe Allahu subhanahu wa ta'ala wi'unoo, maza qala anifa. Ɓen heɗotonooɓe ka Rasuulu sallallahu alaihi wa sallam, hatta iza kharaju, si ɓe yaltii ka makko, qalu lillazina utul ilma, maza qala anifa. Okkaaɓe ganndal ɓen, joomiraaɓe tawhiidi, ɓe lanndoo ɓen, ko honɗun de Nelaaɗo maaki, on to ɓe wonno, haqqille maɓɓe naa ɗon wonno. Maa hiɓe ɗaani ɓaaro miiron ɗaano ka waajetee ɗon, hakkille maa alaa e muuɗum. Ko wajilat qulubuhum, ta ɓerɗe maɓɓe ɗen no hino huli. Wasabirina, e ɓen muññiiɓe, ala ma asabahum, e dow kon ko heɓata ɓe. Anndi ka ɓe a muñño o anndu satti. So a tooñaama maa a jattaama, ko ɗo muññetee. Isbiru wa sabiru wa rabitu, inna Allaha ma sabirin. Allah no wondi e muññiiɓe ɓen. Muññee jogondiron, Allah no wondi e muññiiɓe ɓen. Muñño. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Kaka satti ɗon wiyetee yo muñño, naa do say weli. Ka weli ɗon, a wiyetaake muñño, an fen ɗon sa an tigi a cowtaade welto. Jooni non si satti, anndu saati goo kadi a weltino. Sa tooñaama, saati goo an kadi a tooñuno. Muñño. Ko ɓen Allahu subhanahu wa ta'ala manti. O wi, "Wassabirin, e ɓen muññotooɓe, ala ma asabahum, e dow kon ko heɓata ɓe. Wal muqimi, e ɓen ñinnayɓe as-salati, julde." Tanaa yawgol waɗa waqutuuji ɗin joyi non guruppu gooto. "Man jama'a bayna salatayni faqad ata baban min abwabil kaba'ir." E do kala mooɓindirɗo waqutuuji ɗiɗi, o addi dammugal jeyangal e dambuɗe mawnuɗe bakkatuuji ɗi. "Wa tabattal ilayhi tabtila." Kala ko watta si waqutu on yoni, accutu yaha juuloya. Amma ya accita ko wonɗa e waɗde ɗo ko. Kalkil ɓaawo nun ko no wawnoɗa, cellal ma no wawno. Ndaara fewndo ɗo kadi ko honno fewndorɗa. Neɗɗo no ɗuytaade tun seeɗa seeɗa, ko watta o accutu. E neɗɗo on wakkilo kadi hara ka juulirde. Salatul masjidi afdalu min salatil fazz. Ko ɓuri mawnde julde gooto, sabu awa 20 darajatin, calculi 27 points. Point ji 27 o ɓurɗuma kanko jooɗo juuloyɗo ka juulirde on. Hara na weƴƴutugol tapi on ka mun ka butiki on ñande o, kañum ko ɗon tun yaata julde sina e juma. Cippata ton ko juma par juma, juma ko feeto. Ko ñande feeto julɓe ɓen non, ko ñande feeto tun yaata e juulirde. Ɗum na jeyaa ɗum e tinnaare non. Wakkilo ferma, yaha ka juulirde juuloya heɓa ɗi baraaji ɗe o arta jooɗoɗa ko Allah foduma kon kadi a heɓay. Na woni okkude hoore ma. Ko neeɓuɗa jooɗaade ɗon a jonnata hoore maɗa. Hay sa forsi a heɓi kadi no ɗon ka nafoyde. Yaw juuloya ka juulirde heɓa baraaji arta Allah jonnama ko foduma kon. A heɓi baraaji a heɓi ko foduma kon. Wa mimma razaqnahum, yoga ko men arsiki ɓe, yunfiquna, ɓe itta kadi sadaka. En anndi no jeyaa e ɓattorɗi Allahu subhanahu wa ta'ala ɗin ittugol sadaka. Ko yimɓe woɓɓe goo suusata. Ɓay nde wonno moƴƴere no e muɗum woɓɓe suusata. Ibuliisa no falii ɗum. Si memi njani ɗin yaltinta ko satti wo ko satti. Ko jetonji ɗin, "Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." On laatataako dow hiɗon ɗiggi, haa okkitiron ko yiɗuɗon kon. Woɓɓe hay ko defaa ko maayi kon, si wallaaka neɗɗo, neɗɗo on wallaaka on ɗum ñaama. Ko hibboytee ɗum, kono hay ɗum añanay goɗɗo. Ƴetta maaro defa ko suuɗa, ɓay hayni ke goɗɗo no arde. Ko sawi o yahi o ɓanna kadi, ko ko okkitirɗaa kon jeyɗaa. E ko ittuɗaa sadaka kon, ko ɗum woni ko tawoytaa. Ko ñaamuɗaa kon, na'am, ɗum nafete ɓaa no rewira Allahu subhanahu wa ta'ala si ko a rewoowo, kono ɗum ɗaa woni ko ardinɗaa. Ittu sadaka. Naa fow kadi, wala tubazzir, innal mubazzirina akhwanu shayatini. Naa okkitirgo kadi fow. Woɓɓe si woni haa ondi, ñama kala ondi, hay ɗi watti ɗin ɓortoto okka. Ɗum ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i ɓen ko musiɓɓe seytaane non. Wonaa non. Kunu bayna dhalika qawama, hakkunde ɗon hara no ñiiɓi ɗon, fantinta, fanɗinta. Ko ɗum ɓura landeede. Wal budun. Naam, o wi'i, "Wal buduna," e gelooɗi. "Ja'alnaha," min waɗi ɗi, "lakum," wonande on, "min sha'airillahi," maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala. "Lakum," no woodani on, "fiha," e majje, "khayrun," moƴƴere. "Fazkuru," jante, "ismallahi," innde Allah, "alayha," e majji, "sawafa," hara ɗi saffini ka mburagol ɗi. Wi'a bismillah. Fa iza wajabat, si woni waalike, junubuha, babbi majji on, hande kadi mburaama ɗi waalike, fa kulu, ñaame, minha, e majji, wa at'imu, okkoron, alqani'a, ɓen taƴiiɓe, wal mudtarra, e ɓen kadi lorriiɓe, taƴiiɓe heɓugol maafe julde, e ɓen taƴiiɓe kadi tampuɓe ɓe alaa hay fuy, okkoron ɓen ɗon kadi. Kadhalika, ko hono ni, sakharnaha, min eltiri ɗum, lakum, wonande on, la'allakum, no gasa onon, tashkuruna, on yettay Allahu subhanahu wa ta'ala. Yettu Allahu subhanahu wa ta'ala, o ɓeydanama. Ɗi mumunteeji kadi ko wonkiiji, kono ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko eltani en ɗum ye ñaam. Ko ɗum so wi, "Wa laqad karramna bani Adam." Neɗɗanke woni Allah teddini fii ɗum ɗo. Hay kulli buruure, ko wi'anirta e neɗɗanke o ko si woni haa faaɗi. Kulli buruure. Ɗen anndi neɗɗo suusan mboddi. Mboddi kadi no hula neɗɗo tooni ɗum. Woni haa ndi waɗi défense, haray faaɗi, sinaa ɗum heewataa meemude. Maa neɗɗo on hara ko ɗon nodditiraa. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Heɓataa neɗɗo e bone sinaa Allah muuyino, tawa Allah muuyino ko ɗon o nodditiraa si ɗum yana e makko. Sinaa ɗum dogay, ɓuri ko doguɗaa kon. Lan yanala Allah, hewtataa Allah. Dima'uha, ƴiiƴan ɗum. Lan yanala Allah, hewtataa Allah, luhumuha, teewu muɗum, wala dima'uha, wonaa ƴiiƴan ɗum kadi, kon ko hirsoton. Walakin ko woni yanaluhu, no hewta mo, attaqwa, kulol ngol, minkum, e mooɗon. Laatinoke fil jahiliyati, ka majjereeji, fewndo tawetee ko ɓe majjuɓe, si ɓe hirsino, ɓe ƴettayno teewu ngun, ɓe wona e bakoygol ka Kaaba ton, ƴetta ƴiiƴan ɗan wona e wujoygol ton. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i ɓe, "Lan yanala Allah, hewtataa Allah, luhumuha, teewu ɗum, wala dima'uha, wonaa ƴiiƴan ɗum, walakin ko woni yanaluhu, no hewta mo, attaqwa, kulol ngol, minkum, e mooɗon." Hirsu, ko ɗo ƴiiƴan ɗan meemu ka leydi, da hara hewtoy ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Nde wonnoo ko sabu Allah neɗɗo on waɗiri, wonaa sabu goɗɗum goo. Ɗum hewtoy ka Allahu subhanahu wa ta'ala. No hay sa jombi, ko an dakumitoto, Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓa ma, heɓa kadi ɓiɓɓe. Ɓen nafa ma say nawyuɗa ma ɓe wona sabu ko naadu ma aljanna. Ma won sabu ko ɓantoy ma ɓuri ka naata he wonɗa ɗon. Ɓay ɓe wi'i, "Innal lazina," ɓen jokkintinɓe ɓiɓɓe muɗum e diina l'Islam, "alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay." Min wattidoyay ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ñande darngal, ɓiɗɗo ma on wonoya septième étage ma jannatul firdawsil aala, tawa an ko jannatul wasila wonɗa ma jannatul na'im. Andi ko firdawsi ɓuri towude. Neɗɗo on ɓiɗɗo ma on ko ton wono, yo ɓurima darja. Ɓe wi, "Alhaqna bihim zurriyatahum." Min wattidoya ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen wonoyon nokku ngootu ñande darngal. Neɗɗo wallitiiɗo ɓiɗɗo muɗum e diina l'Islam, wo ɓe waɗanoyay mo maagewal tawa no ɓuri lewru ndun jalbude. Ɓe waɗana mo kadi seeniwol kaŋŋe tawa no ɓuri naange ngen jalbude. Ko honno sikkuɗaa wonɗo sabu haa ɓe heɓi ɗum ɗo? Ko honɗum woodani on ɗon kan? Allahu akbar. Wa diina kan alaa. O wi, "Kadhalika," ko no ni, "sakhkharaha," o eltiri ɗum, "lakum," wonande on, "litukabbiru," Fii yo mawnin Allah subhanahu wa ta'ala, litukabbirullaha, fii yo mawnin Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma hadakum, e dow kon ko o fewni on. Wa bashiril muhsinina, weltinir ɗum moƴƴinɓe golle ɓen. Weltinirɓe bil janna, aljanna, no woodani ɓe aljanna. Inna Allaha, no Allah, yudafi'u, himo duña, himo haɗa, anil lazina, gaay ɓen, amanu, gomɗinɓe. O haɗa ɓen ɗon, o haɗa heeferaaɓe ɓen e maɓɓe, taa ɓe waawataa ɓe hewtude. Ɓe waawataa hewtude julɓe ɓen. Inna Allaha, no Allah, la yuhibbu, o yiɗaa, kulla khawwanin, heewuɗo janfa. Kala neɗɗo heewuɗo janfa, kafuurin, yedduɗo. Allah yiɗaa ɓee ɗoo. Neɗɗo no yo woɗɗo e ɗum ɗoo, wota ɗum ɗoo wonu sabu ko Allahu subhanahu wa ta'ala añiri mo. An kala mo golluduɗaa a janfoto. A wonaa li sa'yiha radiya. Golleeji maɓɓe ɗin ko yiɗaa ɗi yetta. Kala mo golluduɗaa a fentay, waɗa sabu ko kon ko fentuɗaa mo, famille on fow yenne sabu ɗum ɗon. Ma waɗa sabu ɗum ɗon cernooɓe ɓen fow yenne, ma alaajiiɓe ɓen fow yenne. Ko alaajiijo fenti ɗo neɗɗo gooto, e alaaji fow ko bandi. Tawa le naa fow fenti mo. A waɗi o heɓi bakkaatu kanko kadi. Si ko cernoojo on fenti mo, waɗi mo janfa, o yenna cerno fow. Si ko ustaasi on kadi, o yenna fow. Tawa naa a waɗi sabu fow yennaama, a waɗi o heɓi bakkaatu. E tele neɗɗo on alaa ka hidoya fow lanndoo kadi yaafuyee. Ko wattangol yila, kala mo golluɗaa fentu ma yennu on ɗon, wi'a kaari a ko bandi, kono naa fow. Ɓeyɗaa waɗaama hay e huunde.